Distintus deputadus, ita-nia reuniaun plenária estraordinária de sexta-feira, 14 de novembro de 2025, ho ajenda única, continuação da discussão e votação na especialidade da proposta de lei número 23/6 terceira, Orçamento Geral do Estado. Ita horisehik remata to'o señór Primeiru-Ministru nia orsamentu, ita tama agora ba Vise-Primeiru-Ministru e Ministru Koordenadór dos Assuntos Económicos e Ministru do Turismo e Ambiente. Bainhira ita kaer ba guiaun, Ne'ebé ha'u hanoin a señora sekretária prosede à leitura ba Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua ninia orsamentu i ita halo debate, aprova mak ketak-ketak. Ne'ebé halo favór, señora sekretária prosede à leitura. Obrigada, señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba vises-prezidentes, ba señór Primeiru-Ministru, vises-primeiru-ministru, no membru do governu tomak, ba kolegas deputadu sira hotu, ba audiénsia tomak ne'ebé akompaña hela diretamente, no mós ne'ebé akompaña liuhusi televizaun Parlamentu Nasionál nian. Ita hahú ita-nia plenária ba loron ohin nian, ba iha Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus i Ministru do Turizmu i Ambiente. Salárius e vensimentu, 262.231 dólares, bens e serviços, 292.095 dólares, transferências públicas zero, capital menor, 61.678 dólares, capital desenvolvimento zero, total, 616.004 dólares. Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiais i Ministru do Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária. Saláriu e vensimentu, 384.601 dólares, bens e serviços, 492.095 dólares, transferências públicas zero, capital menor, 100.000, capital de desenvolvimento zero. Total, 976.696 dólares. Obrigada. Muito obrigada, senhora secretária. Eu não tenho, ha'u la iha nein rejistu ema ida ne'e para atu halo intervensaun, nem pedidos de esclarecimento. Ha'u husu respeitu ba distintus deputadus, sira ne'ebé ke atu hakarak halo pedidu de esclarecimento, rejista antes, está bem? Ne'e para ita bele halo jestaun ba tempu. Halo favór, senhora deputada Lídia Norberta. Obrigada, senhora Prezidente. Bondia ba ita, ba Primeiru-Ministru, kolegas deputadu sira, membru governu no maluk rona-na'in sira hotu. Ami atu ko'alia kona-ba Vise-Primeiru-Ministru ba área ekonómika nian. Tinan uluk ninia alokasaun orsamentu iha 400 mil, no tinan ida-ne'e iha aumentu 216 mil. Hamutuk totál tinan ida-ne'e 616 mil. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot nia, Vise-Primeiru-Ministru, ita-boot nia área ne'e, iha ko'alia kona-ba Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus i Ministru do Turizmu i Ambiente. Ita haree ba forsa de traballu ne'ebé mak iha. Ita haree katak ita-boot nia forsa traballu ne'e kobre ho salárius e vencimentos no bens e serviços. Maibé ita haree bens e serviços ita-boot ne'e boot tebes. Boot liu fali salárius e vencimentos. Ami-nia preokupasaun ida ho ita-nia situasaun ida ne'ebé mak agora iha adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, iha kestaun barak ne'ebé maka atu tenke dezenvolve. Liuliu iha pilár ida ekonomia nian. Pilár rua seluk ne'e ladún iha problema, mezmu ke iha, mas kompara ho pilár ida ita-boot kaer agora, pilár ekonómiku nian, ne'ebé maka ita haree ba estrutura governu ne'e ita-boot maka agora kaer. Ida-ne'e mak iha dezafius barak. Tanba ne'e mak ami hakarak husu ba ita-boot, sá esforsu mak ita-boot sira halo ba tinan ida-ne'e, para hodi nune'e bele kolmata situasaun sira ne'ebé maka presiza ita atu preenxe liuliu iha ámbitu ekonómiku nian. I señór Primeiru-Ministru, durante ne'e, ita-boot kaer ida-ne'e, mas kona-ba alokasaun orsamentu ne'e, ita haree. Obrigadu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Bondia ba ita-boot. Obrigadu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Bondia ba ita-boot, ba membru da meza tomak. Bondia ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, vises, ba membru governu tomak, audiénsia tomak, no povu Timor-Leste mak ami bankada KHUNTO tane nafatin. Iha ne'e, kona-ba osan ne'ebé maka ita aloka ba iha Vise-Primeiru-Ministru nian, atu la iha proposta, maibé husu de'it pedidu esklaresimentu ida husi Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru sobre forsa traballu ne'ebé maka durante ne'e halo lai ne'e knaar iha ita-boot ninia gabinete, liuliu ba asesór sira, téknikál sira, ninia volume servisu ne'e mak hanesan ne'ebé. I tanba loos duni katak ita haree ba iha alokasaun orsamentu ba bens e servisu ne'e, iha 2025 ninian, iha 416 milhões, mas 2026 ninian iha 46, 479. Signifika katak ita husu aumentu ba iha 12,6%. Ne'e aas demais, ita hotu hatene katak tinan-tinan ita haree ba saláriu i vensimentu ne'e aas liu reseita ne'ebé maka tama fila fali mai ita-nia kofre do Estadu. Tanba ida-ne'e maka prejudika ka lae ho orsamentu sira hanesan ne'e aloka ba iha Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete, ho osan ne'ebé maka boot. I depois, em jeralmente, ba iha área turizmu ninian ne'e, ita iha ne'e iha 7 milhões de'it. Ne'ebé husu took pedidu esklaresimentu ida ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, hodi bele esplika kle'an mai ami, hodi bele konvense ami. Obrigadu, Prezidente. Tuirmai, a senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia bondia no respeitu ba ita-boot, Vise PPN na'in-ruas, distinta sekretária, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, distintus deputadu sira, membru governu, maluk sira ne'ebé mak akompaña, povu doben Timor-Leste. Uluk nanain, ha'u hakarak apresia hatete ba deputadu sira, agora daudaun ne'e ita iha de'it, ita tama diskusaun ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus i Ministru do Turizmu i Ambiente. Ministériu sira seluk, turizmu, ambiente, ha'u hanoin ne'e sei tuirmai, ne'ebé ita lalika kahor sasán lai. I ha'u haree katak husi saláriu i vensimentu no bens de servisu, ninia diferensa ne'e la boot ida. Saláriu i vensimentu, 262, 231, bens de servisu, 292, 95 dólares, ninia diferensa ne'e 29 dólares, 864. Ne'ebé diferensa entre saláriu i bens servisu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nian la'ós boot demais. I ha'u apresia tebes ho Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ba livru ida ne'ebé mak ami hotu-hotu foin simu iha. Ohin dadeer-saan ha'u mai ha'u lee liu de'it. Ha'u apresia tebes tanba husi Vise-Primeiru-Ministru nia orsamentu ida ne'ebé mak 400 mil, maibé atividade ida ne'ebé mak hala'o ne'e barak tebetebes. Ha'u hanoin katak di'ak ita haree livru ida ne'ebé mak ita simu iha ita-nia meza. Atividade ne'ebé mak Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, kada vez barak hamutuk ho Primeiru-Ministru, halo atividade lubuk boot ida iha rai-laran no mós rai-liur, ha'u hanoin ne'e fó impaktu ba ita-nia ekonomia. Ita labele haluha katak liuhusi Vise-Primeiru-Ministru asuntu koordenadór mós, ita adere ona ba Organizasaun Mundiál WTO, kompostu husi membru governu seluk no tékniku seluk. Entaun, ha'u apresia tebes ba servisu ne'ebé mak Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru halo, i tanba la iha proposta, entaun ha'u só fó ha'u-nia apresiasaun de'it, ha'u espera katak ba oin servisu di'ak ne'e bele hala'o di'ak liután. Maka de'it, obrigada barak Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu. Tuirmai, a senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, senhora Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba kompozisaun da meza. Bondia mós ba señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membrus do governu sira no distintas i distintus deputadus sira hotu. Ha'u mós iha pedidu de esklaresimentu ba Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, tanba ministériu ida-ne'e iha papél boot tebes atu halo koordenasaun ho ministériu relevante sira iha área ekonómika. Iha orsamentu husi PPL nian, ita haree Vise-Primeiru-Ministru ba Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus nian, iha de'it osan 616.000,4 dólares. Mas, se ita haree fali ba livru Elementos Informativos, Planos Anuais, volume 2A, iha pájina 53, iha atividade ida ne'ebé ligadu ho MECAE nian, kona-ba koordenasaun polítika de departamentus ministeriais i ajénsias tuteladas. Ne'e iha osan ida por volta de 5.454.540. Señór Vise-Primeiru-Ministru bele fahe informasaun uitoan mai ami kona-ba montante osan ida-ne'e, tanba iha ita-boot nia ministériu koordenadór, osan ne'e la to'o 1 milhão. Maibé iha ne'e iha 5.545. Ha'u haree atividade sira ho ninia indikadores sira maka atu koordena ho 14 instituisoens sira. Mas ita hatene katak ita-boot nia ministériu rasik organiza ona business forum dala rua ou dala tolu, se la sala. Haree ba planu ne'ebé maka atu halo iha 2026, sei iha tan sete konferénsias, seminárius i eventus. Ami-nia pergunta mak ne'e, ita atu halo beibeik seminárius, konferénsias to'o bainhira, i to'o bainhira mak iha semináriu sira ita atu relata katak husi seminárius i konferénsia sira, ita-nia rezultadu lobby, aproximasaun, ita konsege lori investidores sira mai, mai investe i setór produtivu sira ne'ebé maka Timor presiza tebes, sira deside atu investe duni. Atu nune'e ita bele hatene katak semináriu sira ita gasta osan, atu dada tan osan, dada tan investidores mai. Se lae ho númeru seminárius i konferénsias ne'ebé tinan ida-ne'e planu atu halo to'o sete konferénsias, seminárius i eventus, mas mai mak ho nivel ida lobby, lobby, lobby nafatin. Seidauk iha garantia dehan ema hakarak mai investe para ita mós hatudu katak Timor-Leste, embora país ida ki'ik, mas ema iha interesadu tebes atu halo investimentu iha setór produtivu sira ne'ebé ita sei iha lakunas ou defisiénsia atu tau orsamentu boot para ita maka investe hodi jere no jera novas receitas iha receitas domésticas ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak halo pedidu de esklaresimentu, Prezidente. Obrigada. Molok atu hakat ba oin iha pedidu pontu de orden, mas ha'u espera katak pontu de orden sira ne'ebé infrinje artigu 62 ita-nia rejimentu ninian ne'ebé labele hodi formula perguntas ne'ebá. Mas, entretantu, señora deputada Mariquita Soares, halo favór, tem um minuto. Obrigada, oportunidade. Bom dia, Prezidente, kompozisaun da meza, Vise-Ministru, ho governante sira hotu, distintu deputadu, deputada sira hotu. Ha'u atu pontu de orden tanba ohin deputada Cidaliza hatete dehan katak nia hetan livru ida husi Vise-Primeiru-Ministru, maibé iha ami-nia meza la iha. Obrigada. Ha'u bele hetan kedas livru to'o duni i foin fahe, ohin dadeer livru mahar hanesan ne'e. Ha'u husu para atu fó posivelmente iha bankada ida-idak ninian. Ha'u husu para fahe imediatamente, téknikus husi DIPLEN, halo favór verifika bankada sira seluk ne'ebé seidauk simu. Tuirmai, deskulpa, señora deputada Sancha Tilman. Di'ak, obrigada, Señora Prezidente, Ha'u-nia Exelénsia, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun da meza, Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, ho vise na'in-rua, no elen governante sira hotu, i distintus deputadu sira, no maluk rona-na'in sira hotu. Bondia ba ita hotu iha fatin ida-ne'e. Relativamente orsamentu ne'ebé mak prevee iha Señór Vise-Ministru Asuntu, Señór Vise-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus i Ministru do Turizmu i Ambiente, orsamentu totál maka 616.004 dólar amerikanu. Ho ida-ne'e mosu hanoin ida ba ha'u atu husu pergunta mak ne'e. Timor-Leste sai ona membru planu diretu ASEAN, tanba ne'e Timor-Leste tenke ezerse nia direitu no obrigasaun hodi hetan kresimentu ekonómiku, progresu sosiál no dezenvolvimentu kulturál ne'ebé hatuur nu'udar objetivu komún ASEAN nian. Ho ida-ne'e maka ha'u-nia pergunta, ha'u iha pergunta rua ne'ebé mak atu husu ba Señór Vise-Ministru. Programa no estratéjia saida mak nonu governu konstitusionál prevee iha planu asaun anuál Orsamentu Jerál do Estadu 2026, hodi kontribui ba kresimentu ekonómiku, progresu sosiál no dezenvolvimentu kulturál? Rua, nu'udar nasaun soberanu, polítika no estratéjia saida mak Estadu prevee hodi proteje interese povu no Estadu husi kompetisaun justa entre membru ASEAN, nune'e Timor-Leste labele hetan prejuízu ekonómiku, sosiál no kultura? Ha'u hanoin iha dadeer ida-ne'e, ha'u-nia pergunta mak ne'e de'it, obrigada barak. Distintus deputadus, livru ohin ba señora Prezidente da Komisaun sei ko'alia. Infelizmente, ita-nia kópias la to'o ba deputadus hotu-hotu, ha'u errata ba ha'u-nia statement ohin. Fó de'it ba prezidente das komisões ou as bancadas parlamentares. Mas in case iha nesesidade, ita husu kópia dijitál, tanba dala barak halo barak-barak tiha i depois ita la lee. Também é komplikadu. Ne'ebé ami sei husu ba Vise PM para atu fó ne'e. Ne'ebé ita hakat ba oin, señór Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Bondia ba ita-boot no komponente da meza, Sua Exelénsia señór Primeiru-Ministru, señores Vises-Primeiros-Ministros, membros do Governo, kolegas deputadus sira hotu. Komu la iha propostas, ita pedidu esklaresimentu, ha'u iha de'it komentáriu balu atu dehan katak ita sei iha hela gabinete do Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua nian. Kolega sira barak foti ona kestoens kona-ba, liuliu ha'u hakarak haree kona-ba vizitas ka viajen Vise-Primeiru-Ministru nian. Ita hatene katak Vise-Primeiru-Ministru kaer pasta ida atu koordena be asuntus ekonómikus ba ita-nia rain. Ne'ebé ha'u hanoin ba ha'u haree katak viajen ida Vise-Primeiru-Ministru nian iha ninia kompeténsia nu'udar Ministru Koordenadór ba Asuntus Ekonómikus ne'e iha fatin, tanba ita hatene katak nia atu koordena ministrus implementadores sira ba asuntus ekonómikus ninian atu implementa hodi dudu kriatividades no inisiativa sira oinsá atu bele dezenvolve ita-nia ekonomia, mas iha parte seluk nia tenke halo duni viajen atu bele identifika poténsias investidores sira iha nasoens sira ne'ebé ita mós iha, para depois bele hetan oportunidade, halo nu'usá maka ita bele iha atrai konkistas investidores sira hodi nune'e bele mai ita-nia rain, atu bele servisu hamutuk ho ministérius sira ne'ebé maka asume papél atu dezenvolve no implementa dezenvolvimentu ekonomia ita-nian. Ne'ebé ha'u atu dehan katak ba ha'u, saida tan maka agora ita foin atu sai nu'udar membru plenu ba ASEAN tuir ita-nia akordu sira ne'ebé hotu iha, Ministériu de Negósiu Estranjeiru bele halo servisu parte diplomasia no polítika, mas asuntu sira ekonomia ninian, ministériu sira ne'ebé kaer ida-ne'e tenke halo vizita duni, oinsá mak bele iha kontaktus ho ema nia potensialidade hodi haree katak saida mak ita presiza atu bele iha realidade ho ita-nia rain hodi bele konkista ema atu mai investe. Ida-ne'e de'it, obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Virgílio Pereira. Obrigadu ba biban, ha'u-nia bondia ba Prezidente, kompozisaun da meza, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vises-Primeiru-Ministru, kolega distintu i distinta deputadu, deputada, i ba membru nonu Governu Konstitusionál. Iha dadeer kmanek ida-ne'e ha'u hakarak uza oportunidade ne'e halo apresiasaun ida ba Sua Exelénsia Vise-Ministru nia orsamentu ba gabinete nian. Primeiru hakarak apresia tanba orsamentu ida ki'ik, por volta de 400 e tal, ne'e bele hala'o atividade ida ke lubuk. Maibé ho Orsamentu Jerál 2026 nian, Sua Exelénsia nia gabinete ne'e prevee de'it 616. Entretantu, orsamentu ida-ne'e ba ha'u haree katak orsamentu ida-ne'e ki'ik tebes. Tanba ne'e ha'u presiza mós pedidu esklaresimentu ida husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru. Será que papél ida boot ida hanesan ne'e, Ho orsamentu ida 600 e tal ne'e, bele kobre gabinete ne'ebé Sua Exelénsia lidera. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u, obrigadu. Distintus deputadus, ha'u atu fó hanoin, ita iha instituisaun rua, Vise-PM ba Asuntus Sosiais ho Vise-PM ba Asuntus Ekonómikus, ne'ebé iha ita-boot sira bele inskreve três para cada um, ne'ebé ha'u sei iha toleránsia hodi fó mai. Tuirmai, señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu, agradese Maromak, ha'u-nia respeitu ba Prezidente, ho kompozisaun meza, Primeiru-Ministru, membru governu tomak, kolegas deputadus, povu doben sira ne'ebé ke sei akompaña, maluk sira ne'ebé ke iha ne'e, iha sala plenária. Primeiru-Ministru, ha'u haree ita-nia boot nia osan, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku ne'e. Pelumenus hosi orsamentu ne'ebé ita iha ne'e, ha'u ko prontu, tuir dadus ne'ebé iha ne'e. Iha parte ida ita-boot aloka osan iha setór públiku governasaun ne'e, mais ou menus osan 29,25%. Hosi orsamentu totál ne'ebé iha, por volta 2 milhões 595 mil e 357. Saida mak atu akontese iha ne'e? Osan ne'ebé tau iha ne'e. Depois, ida parte seluk, ita-boot tau iha programa ida kona-ba investimentu i diversifikasaun ekonómiku. Ne'e, orsamentu totál ne'e ita-boot tau kore 70,75%. Por volta de osan 6 milhões 278 mil 954. Se ita-boot nia programa ida 983 ne'e, saida loos mós atu akontese ne'e, tanba rezultadu ne'e, ha'u hakarak tau osan ne'e, sá rezultadu mós sei akontese iha parte ida-ne'e. Tanba diskusaun tau osan, porque ita hakarak atinje nia rezultadu. Saida mak atu akontese 2026. Osan ne'ebé iha. Klaru katak osan uluk mós tau, nia rezultadu ita, mas agora daudaun ne'e, ho tau osan ne'e, saida mak atu akontese. Liga fali ba asuntu alokasaun orsamentu ba ODS. Prontu, ita-boot tau iha programa KT, Objetivu de Traballu Dignu i Kresimentu Ekonómiku ninian. Ne'e osan por volta de 733.414. Yeah. Totál hosi ODS ne'e, ne'e, mais ou menus, ita-boot aloka iha ne'e 8%. 8%, 8,26%. Saida mak atu akontese iha ne'e? Tanba osan ne'e tau iha ne'e, saida mak atu akontese iha ne'e? Maibé iha parte seluk, iha ODS nafatin, ita-boot tau dehan atu atinje indústria, inovasaun, infraestrutura. Agora, osan ne'e por volta de 62,49%. Se osan karik númeru 5 milhões 545 mil e 540 dólares. Iha parte osan ida tau iha ne'e, iha 2026, saida mak atu akontese? Porque ita tenke atenta osan iha ne'e, porque buat ruma atu akontese. Hanesan deputadu, iha devér ida, la'ós direitu, iha devér ida para atu depois de orsamentu liu karik, ami tenke bá iha terrenu atu hatene katak osan ne'ebé ke nia rezultadu iha ka lae. Ha'u hatene katak tinan uluk mós tau, tinan agora tau. Ne'ebé ha'u hanoin, hirak ne'e ha'u-nia hanoin ne'ebé ke ha'u husu ba Ministru Asuntu Ekonómiku, Koordenadór Asuntu Ekonómiku, para bele dehan. Tanba ha'u hatene katak kresimentu ekonómiku ne'e normalmente tanba ho orsamentu ne'ebé fundu minerais ne'ebé ita tau. Entaun, ita buka iha kriatividade i oportunidade, aproveitamentu para atu bele oinsá maka prodús. Liga ohin viajen, viajen ne'e ha'u hatete ne'e. Ohin loron ne'e dunia ne'e mak tama la presiza viajen. Agora ita tenke haree took saida maka ita halo iha ita-nia rai ne'e. Liuliu mak ne'e, ita haree katak lei saida maka bele atrai. Te ita kuandu lei la iha, buat ruma la fasilita, la atrai ema. Mezmu ita bá viajen bá mai, porque ema dehan ita-boot nia lei ne'e la garante ha'u atu bá. Ini atrai, Muito obrigado. Ha'u foin ko'alia de'it iha be ministru koordenadór asuntu ekonómiku. Seidauk tama be ministru be asuntu sosiál. Tanba iha. Mas ita-boot mak tenke aproveita 3 minutos para todos, señór deputadu. Iha rejistu iha ne'e barak, ita-boot foti mós tempu ema seluk nian. Por favór. Ha'u iha toleránsia tanba iha rua, ne'ebé ha'u fó quatro ba bankada da Fretilin, seis ba bankada do CNRT, tuir guiaun ita narsá, ne'ebé 3 minutos é muito, ita espresa ita-nia hanoin. Ha'u agradese tebes. Tuirmai, señór deputadu, a señora deputada Olinda Guterres. Boa tarde, bondia ba Sua Exelénsia, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru, no mós Vise Primeiru, Segundu, ou Vise-Ministra Finansas, Señór Ministru, tentar nem só, ba kolegas deputadu sira, ba maluk rona-na'in sira, membrus do governu tomak, ha'u-nia bondia. Señora, ha'u presiza de esklaresimentu. Pedidu de esklaresimentu. Señora Vise, Primeiru Vise. Señora Primeiru Vise aseita osan ne'ebé agora monta daudaun ba ita-boot ne'e? To'o ka lae? Ita-boot la'ós agora mak sai membru do governu. Ita-boot kala iha buat ruma matenek iha nasaun ida-ne'e. Ne'e mak hodi señór Primeiru-Ministru la haluha ita-boot. I osan 600 e tal, 616 e quatro, ne'e ita-boot bele la'o ba rai-liur bele. Ha'u hakarak ne'e ita-boot bá beibeik rai-liur para atu dada investidór sira mai Timor. Agora ne'e la iha be, la iha proposta. Esperimenta ita-boot tau took osan boot ne'e, proposta oin ne'ebá. Mas komu ita tau de'it osan uitoan ne'e mak proposta la iha ne'e. Mas tanba sá mak ita-boot la tau? Ne'e tenke esklarese mai ami. Osan ema ba fatin hotu-hotu ninian ne'e, mondar mandi de'it iha be Timor ne'e osan boot. Hanesan ami deputadu sira. Fiskalizasaun ne'e ami iha osan ona. Be ita-boot ba rai-liur tiha, lori fali osan ne'e ba rai-liur ka. Depois na'in-rua bagi dua tan. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot nia matenek Timor hotu uza. Ne'e ka? Ha'u-nia Salvadór. Ha'u bele hatete katak Salvadór. Ha'u ko'alia iha plenária ne'e tanba faktus ne'e iha. Salvadór. La'ós haiha. Ne'e Salvadór. Ema ne'ebé nunka hasoru buat ruma susar ne'e, ne'e haiha, mas ha'u ne'e hasoru, ema salva ha'u. Maluk sira sei moris. Ha'u ko'alia beibeik ona. Bolu sai testemuña, ha'u bele bolu sai. Ne'ebé ha'u ne'e, ita ko'alia kona-ba osan ne'e, mak ha'u ko'alia osan ne'e, ita-boot nia osan ne'e ki'ik liu. Se bele karik señór Primeiru-Ministru, aumenta. Aumenta, aumenta para hodi hala'o ba rai-liur nian. Labele ne'e atu bá fali fiskalizasaun iha munisípiu. Señór Vise-Primeiru-Ministru ne'e ba rai-liur nian, ho ita-boot sira ba rai-liur nian. Ne'e la'ós osan boot la ne'e ki'ik tebes, hanesan ba ami fiskalizasaun nian mak fó hanesan ne'e bele. Ita-boot la'ós ba Manatuto ka, la'ós ba Venilale, Baucau. Ne'e ka señór Vise-Primeiru. Husu ba maka iha, husu ba maka la iha. Ita-boot simu de'it ne'e mak ha'u fuan moras. Hanesan be bahasa sakit hati. Obrigado. Di'ak, nada. Tuirmai, señora deputada Cristina Yuri Rebelo. Obrigada e bom dia, Señora Prezidente, Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, elenku governamentál sira hotu, distintus, no mós ba povu Maubere. Ha'u konsiente katak Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómika halo servisu barak, no tenke kobre mós servisu barak liuliu iha área ekonómika. Maibé ha'u iha interese ida hakarak atu hatene kle'an liután servisu sira ne'ebé mak pertense ba ita-boot sira-nia subprograma polítika ekonómika. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba koordenasaun polítika, ohin ha'u-nia maluk deputadu sira balun ohin levanta tiha ona ke aloka orsamentu mais de 5 milhões hodi haree ba koordenasaun polítika. Durante ida-ne'e ha'u fiar katak antes ita tama ba ASEAN, ita halo koordenasaun polítika ho liña ministeriais sira hotu. Maibé ida ba oin iha 2026 ne'e karik, Sua Exelénsia Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku bele fó hatene mai ami objetivu prinsipál saida mak ita-boot sira haree no prevee ba iha tinan oin mai. No rezultadu karik iha konkretu ruma ne'ebé mak ita-boot sira halo husi koordenasaun ne'ebé mak ita-boot sira halo iha 2025 iha konkretu bele mós fahe ho ami. Ha'u mós hakarak ko'alia uitoan kona-ba dezenvolvimentu insentivus ba setór privadu, ne'ebé mak ita-boot sira prevee orsamentu 193.270. Ha'u hakarak atu hatene liután kona-ba insentivu saida mak prepara ona ba MSMEs no setór privadu sira. Tanba, señór Ministru, dala barak ita-nia setór privadu lamenta katak sira la iha oportunidade, sira la iha oportunidade atu bele tama no atu bele kontribui mós ba ita-nia ekonomia. Agora, ita tenke ser haree, liuliu iha ita-boot nia ministériu no gabinete haree, tanba ita tama ona ba ASEAN. Entaun oportunidade ida-ne'e tenke ser vice-versa. Ita tenke ser hatene mós oinsá atu kapasita. Entaun ha'u hakarak atu hatene kona-ba insentivu saida maka karik ita-boot sira prepara ona, no planu saida mak karik iha ba ita-nia setór privadu sira iha futuru. Atu nune'e sira mós bele hetan partisipasaun másimu hodi bele kontribui ba ita-nia ekonomia. Será que atu servisu mesak nu'udar national private sector, ou sira mós bele partisipa ekonomia ho mós ita-nia membru ASEAN sira seluk-seluk? Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu hatene. Muito obrigada. Tuirmai, señór deputadu Luís Roberto. Obrigadu, Prezidente, ba daruak ninian. Segundu pedidu ne'e ha'u atu husu tan fila fali ba iha Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Assuntos Sociais e Ministru do Desenvolvimento Rural, Habitações e Comunitária. Ne'e husu ba ha'u-nia maun Assanami. Ita, em jeralmente, ita aloka orsamentu ba 2026 nian ba dezenvolvimentu rurál ninian kuaze 241 milhões, ne'e? Iha territóriu Timor laran tomak. Mas ita haree ba iha kualidade de servisu ne'ebé maka hanesan iha rurál ne'e, de vez em quando balun la'o, balun la la'o. Ne'e impaktu saida karik, karik servisu integradu entre ministeriál ne'e maka ninia komunikasaun ne'e maka susar ka, halo nu'usá maka bele ninia dezenvolvimentu rurál ne'e, de vez em quando servisu ne'e la'o la la'o, balun atu fornese ekipamentu ba ita-nia sukus no aldeia sira mós de vez em quando liuhusi programa matadalan ida husi munisípiu ou nasionál, de vez em quando to'o iha ne'ebá ekipamentu sira la kompletu, ita-nia komunidade sira rasik mak uza sira-nia enerjia. Entaun, de vez em quando atu halo dezenvolvimentu hanesan estrada rurál sira de vez em quando fui tiha hanesan uitoan, husik liu, la'o tan, ne'e tanba saida, ne'ebé orsamentu ne'ebé prevee ba ne'e, mais ou menos ne'e, keta la to'o karik mós, mais ou menos ita presiza esklaresimentu kle'an husi señór Vise-Primeiru-Ministru maun Assanami ne'e. Obrigadu, señór Prezidente. Tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente, ba oportunidade ba segunda vez. Ohin ha'u pronunsia katak ida ohin 5 milhões ne'e iha nivel atividade. Maibé, se ita haree ba livru Planos Anuais, volume 2A, iha pájina 54, ne'e totál orsamentu ba ita-boot nian ne'e hamutuk 8 milhões. La hanesan tiha ho livru OGE ne'e, PPL OGE ne'e, ne'ebé ami husu esplikasaun. I ida seluk, se ita kaer ba estudu, relatóriu husi Banku Mundiál nian Ease of Doing Business 2020. Iha ne'ebá dehan katak Timor-Leste, se ita kategoriza Timor-Leste tama iha East Asia and Pacific, ita iha liu ranking ikus liu, 181. Timor-Leste iha ranking 181, husi país sira hotu iha East Asia and Pacific. Katak husi be ease of doing business ne'e haree liu kona-ba ambiente regulatóriu ne'ebé kondusivu ba país sira atu halo business. Agora ita Timor-Leste, tanba saida mak ita iha ranking ikus liu? Ha'u haree ne'e se la sala iha mós atividades ba estudu ou peskiza. karik bele orienta mós peskiza ba ida-ne'e, atu ita bele hatene tanba saida mak Timor-Leste ema ladún interese atu mai investe. Fatór saida maka kontribui hodi ita bá liu ranking ida ikus ne'e. Para ita bele hatene ita-nia dezafius, ita-nia konstranjimentu sira iha ne'ebé. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o tan, obrigada. Tuirmai, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente. Bondia, Prezidente, vise sira hotu, sekretáriu. Bondia ba Exelénsia Primeiru-Ministru, vises i membru do governu, kolega distintus, distintas deputadus, audiénsias i média, povu doben Timor-Leste. Ha'u-nia intervensaun ne'e, ha'u la iha pergunta buat ida, maibé ha'u atu fó apresiasaun de'it ba iha orsamentu husi gabinete Vise-Primeiru-Ministru rua, Vise-Primeiru-Ministru um i Vise-Primeiru-Ministru dois. Maibé ha'u hakarak atu lori de'it ha'u-nia hanoin katak iha orsamentu ida-ne'e, ita sentralizadu de'it ba iha orsamentu ne'ebé ba iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru, tantu Vise-Primeiru-Ministru um i Vise-Primeiru-Ministru dois. Mas talvés ha'u haree katak, ami-nia kolega sira, ha'u mós haree hela kona-ba orsamentu ohin temi milhões, milhões ne'e, ha'u haree ohin sekretáriu lee ne'e la temi milhões. Sekretáriu lee ne'e temi 616.000 i 976.000. Ida-ne'e maka foku hela iha ne'e. Tanba ida-ne'e maka ami hakarak fokus katak atu haree loloos nia númeru husi vise PM rua ne'e. Maibé apresia katak vise PM rua fahe knaar di'ak tebetebes husi Primeiru-Ministru, ida hola konta asuntu sosiál, ida hola konta asuntu ekonomia, ne'ebé la'o kapás tebetebes. Iha ministériu lubuk ida, instituisoens lubuk ida, mak iha ita-boot na'in-rua nia área tutela. Balun ha'u kaer daudaun dehan katak dehan ita-nia komérsiu ka, ne'e iha mundu ne'e ki'ik liu. Maibé ida-ne'e bele responde ona pergunta husi deputadu sira katak halo seminár barak-barak, halo seminár barak-barak, sai ba rai-liur. I entaun, pergunta ba, resposta sira taka kedas, mas ne'ebé ha'u sente ladún iha dalan atu responde. Ou ita-nia hakarak ne'e, ita tuur maran-maran de'it, vise PM sira tuur maran-maran de'it, i depois esa milagre ida, ema ne'e mai de'it hatene Timor husi dalan ida ne'ebé ita la hatene. Apresia, ita-boot sira halo semináriu barak-barak, i bá lobi ema rai-liur para atu lori koñese Timor ne'e, Timor nia ekonomia ne'e. Ida-ne'e ha'u-nia intensaun. Maibé ha'u haree husi pergunta sira-ne'e, pedidu esklaresimentu sira-ne'e, fó tiha husu pedidu, maibé resposta deputadu sira taka tiha kedas, responde rasik tiha kedas ona ba iha pedidu de esklaresimentu ida-ne'e. Ne'ebé ba ita-boot na'in-rua nia área tutela, se batas de'it iha vise PM ne'e, ha'u apresia tanba kada vise PM lidera ministériu lubuk ida-ida i instituisoens lubuk ida-ida i ami haree la'o di'ak tebetebes. Ne'ebé, ha'u sente ha'u-nia intervensaun hanesan ne'e, i obrigadu barak. Tuirmai, señora deputada Mariquita Soares. Obrigadu, ha'u iha pedidu esklaresimentu ida, relasiona mós ohin deputadu sira ko'alia kona-ba ekonomia, ha'u haree liu kona-ba turizmu ninian. Tanba iha ita-boot nia orsamentu ne'e, iha kapitál dezenvolvimentu mós ita la tau osan. Agora ita tama tiha ona ba iha ASEAN, maibé oinsá ita-boot ninia planu ba iha turizmu sira. Turizmu sira ne'ebé mak agora iha Timor, hanesan iha Cristo Rei, iha fatin-fatin sira ne'ebé mak iha, ita seidauk hadi'a. Oinsá mak ita bele hetan osan ruma husi ne'ebá mai. Se ha'u sala karik uluk hatete dehan katak iha Portu Dili ne'e ita halo be konvensaun, sentru konvensaun ida maibé to'o agora ita seidauk iha planu ruma ba atu tau atensaun ba hanesan ne'e. Depois, tuir fali mai atu husu de'it katak iha livru ida ohin ha'u husu ne'e, iha ne'ebá mós iha pájina 12, karik ita bele hatete tanba ha'u mós foin maka haree, ne'e, hakerek ne'ebá dehan katak Dato Sri. Ha'u la hatene Dato Sri ne'e, mas se ne'ebé Dato Sri ne'e títulu, señór vise-ministru nia títulu ida tau ne'ebá Dato Sri, Kalbodi Lai, ne'ebé karik bele esplika ida-ne'e mós para ha'u mós bele komprende. Obrigada. Distintus deputadus, ita sei iha ministru vise-PM koordenadór. Ne'e ka, ne'ebé ita-boot sira husu ministériu ne'e, orsida to'o ministériu ne'e ita aprova de'it. Ha'u limita para ita hodi bele gabinete ba vise-PM rua ne'e. Tuirmai, señór deputadu Natalino dos Santos. Sim, bom dia, señora Prezidente, meza, señór Primeiru-Ministru, señór Vise-Primeiru-Ministru, membru do governu. Kolega sira, ita hatene katak Vise-Ministru Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus, nia atu koordena instituisaun sira ne'ebé fó reseitas ka ne'e ba Estadu. Maibé ita haree orsamentu ida-ne'e paling ki'ik liu, 0,0%. Mas ita komprende. Iha ne'e ha'u hakerek hatete kolega sira husu tanbasá investór sira la mai, tanbasá investimentu ne'e la iha. Ha'u hakarak loke kolega sira-nia hanoin. Primeiru, governu ida-ne'e foin tinan rua ho balu. Governu ida-ne'e tama, ita iha problema ida pandemia. Segundu, ita iha impase polítika ida ne'ebé nasaun ida-ne'e hasoru. Agora ita ko'alia investimentu, oinsá atrai investimentu, ha'u hakarak dehan katak depois de impase polítika, ita atu normaliza fali situasaun ne'e, situasaun ekonómika, tanba ne'e Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus halo viajen atu esplika i atrai ita-nia investór sira, tanba ne'e mak rezultadu hodi halo forum bisnis dala hira. Segundu, wainhira ema hakarak halo investimentu iha buat rua importante. Estabilidade polítika governativa. Ita foin sai iha impase. Governu ne'e tenta atu hadi'a fila fali, repoin fila fali, kria fali estabilidade polítika, estabilidade governativa. Rua, wainhira ema atu mai halo investimentu iha ne'e, ita presiza iha infraestrutura bázika. Ó bele iha osan mean, ó iha buat hotu, mas ó-nia estrada la di'ak, ó la iha bee, la iha eletrisidade, la iha estabilidade polítika, investór ida sei la mai. Tanba ida-ne'e, parabéns ba nonu governu, katak estabilidade governativa iha ona, estabilidade polítika iha ona, ha'u bele dehan katak iha asuntus ekonómika, nia indikadór dehan la'o ka la la'o, kresimentu ekonómiku sa'e 4,5%. Hatudu katak vise-ministru nia responsabilidade iha hodi haree husi indikadór katak kresimentu ekonómiku 4,5%, ida-ne'e hatudu katak di'ak. Tanba ne'e kolega sira, ita tenke atentu didi'ak. Ita às vezes ko'alia, mas ita nunka haree sasán sira ne'ebé iha. Ita haree iha Dili laran ema hola kareta ne'e hanesan hola modo. Ita haree, ita bá iha supermerkadu sira agora daudaun barak tebetebes iha Dili laran, ema tama sai sosa. Muito obrigado. Hatudu katak servisu ida asuntus ekonómiku, koordenasaun asuntus ekonómiku la'o hela. Tanba ne'e. Obrigado, senhor deputado. Já são 3 minutos. Ita kontrola tempu. Tuirmai, ikus liu, senhor deputado Mariano Malik. Obrigadu, Prezidente. Respeitu ba ita-boot ho kompozisaun da meza. Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, ho membru governu tomak, audiénsia no povu doben Timor-Leste. Ha'u hanoin, depois de rona intervensaun husi maluk deputadu sira barak, maibé ha'u atu friza de'it ha'u-nia hanoin katak agora ita fokus hela ba iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, portofóliu ketak-ketak ne'e. Iha perguntas balu ke ita adianta tiha, maibé ita haluha katak portofóliu ida agora ita debate ne'e, iha de'it gabinete asuntus sosiais i ho asuntus ekonómiku. Maibé nafatin apresia ba hanoin sira-ne'e, atu oinsá mak enrikeza ita-nia membru governu sira para bele iha perspetiva di'ak ba dezenvolvimentu ekonómiku ninian. Portafóliu ida primeiru husi asuntu ekonómiku maka nia nu'udar vise-primeiru-ministru, nia mós nu'udar ministru koordenadór, i nia mós nu'udar ministru turizmu i ambiente. Tanba ne'e tenke koloka perguntas tuir portafóliu ne'ebé mak iha. Ba portafóliu ba vise segundu mós hanesan, nia nu'udar vise-primeiru-ministru asuntus sosiais, nia mós nu'udar ministru dezenvolvimentu rurál i abitasaun komunitária, nia mós nu'udar ministru koordenadór asuntus sosiais. Tanba ne'e, ha'u hanoin, liafuan sira ne'ebé mak ita atu koloka iha momentu ne'e, koloka tuir de'it portafóliu ne'ebé maka ita diskute. Buat seluk ne'ebé mak liga ba asuntus sosiais, liga ba dezenvolvimentu rurál, liga ba asuntus ekonómiku, ou sira sei iha fatin, liga ba turizmu, liga ba setór privadu, ou sira sei iha fatin para ita bele diskute ho di'ak liután, para ita bele koloka ita-nia hanoin, pensamentu krítiku ne'ebé di'ak hodi bele tulun mós ita-nia membru governu sira halo sira-nia servisu ho di'ak ba oin, tuir planu orsamentu ne'ebé mak sira mai aprezenta iha plenária ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u-nia esplikasaun. Obrigadu, Prezidente. Distintus deputadus, deputadus na'in-16 mak ko'alia, ne'ebé señór Primeiru-Ministru, tempu ha'u fó hikas ba governu atu responde. Ne'ebé halo favór, señór Primeiru-Ministru. Muitíssimo obrigado. Sua Excelência, Senhora Presidente do Parlamento, vice-presidentes, no composição da mesa, Sua Excelência Primeiro-Ministro, ho kolega membru governu sira, distintu na'in deputadu sira hotu-hotu, ne'ebé mak ami respeitu. Rona-na'in sira ho povu tomak iha rai doben Timor-Leste nian. Bondia ba ita-boot sira hotu. Señora Prezidente, ha'u haree tanba perguntas ne'e mai ona em geral. Agora ha'u atu responde, ha'u bá uluk Vise-Primeiru-Ministru nian, tanba ha'u fahe ba fatin tolu. Ida, ha'u responde uluk ba Vise-Primeiru-Ministru nia orsamentu i ho saida mak nia halo. Segundu, ha'u ba Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómiku. Tanba Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku, ha'u mós iha instituisaun 11 ne'ebé mak hamutuk ho ha'u, i sira hotu-hotu neste momentu prezensa hela ne'e. Terseiru, ha'u foin tama ba Ministru Turizmu i Ambiente nian. Se karik permite ha'u hanesan ne'e, ha'u hahú, onra. Halo favór, señór Vise-PM, tanba tempu 48 minutos. Tá bem. Ho permisaun Primeiru-Ministru nian, ho onra, ho kompromisu ba futuru iha ita-nia rai doben Timor-Leste, maka ohin ha'u mai aprezenta iha ne'e, em nome do governo, hodi partilla vizaun estratéjika no prioridade ekonómiku ne'ebé nonu governu konstitusionál trasa iha kuadru Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2026, haktuir orientasaun nonu governu konstitusionál ho lideransa vizionária Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Mundu enfrenta hela dezafiu oioin, hahú husi alterações climáticas extremas, dezastres naturais, imprevisibilidade iha merkadu globál, instabilidade ekonómika, konflitus jeopolítika, ka instabilidade sosiál to'o iha transformações teknolojia. Timor-Leste hanesan nasaun joven, i asin husi xoke ida boot tebetebes, ho nune'e, ho ita hotu, ita-nia determinasaun ba unidade, ba ita hamutuk. Hamutuk, ita bele kontinua fó resposta transformadora no fundamentada. Hodi ultrapasa obstákulus hirak ne'ebé no fó rezultadu reál ba ita-nia sidadaun sira. Hodi garante ho husik hela legadus ba ita-nia oan ho bei-oan sira, ita-nia nasaun ida ne'ebé sustentável, reziliénsia no justa. Misaun ida-ne'e hanesan misaun koletiva ne'ebé ezije korajen polítika, vizaun estratéjika. No liuliu, ita hotu tenke hamutuk. Señora Prezidente Parlamentu, ho na'in deputadu sira hotu. Aprezentasaun OJE 2026 ida-ne'e nu'udar kompromisu dignidade ba ita-nia povu timoroan, ba ita-nia juventude, ba komunidade ho áreas rurais no mós ita-nia komunidade iha diáspora, nu'udar orsamentu ba responsabilidade ba transformasaun no esperansa. Timor-Leste asume dezafius atu hamenus dependénsia ba setór petróleu, nune'e reprezenta maiór parte reseita do Estadu, nu'udar Vise-Primeiru-Ministru do Ministru responsavel ba asuntu ekonómiku, turizmu i ambiente, ha'u hakarak reafirma prioridade estratéjikas ba tinan 2026 hanesan tuirmai. Diversifikasaun ekonomia husi baze agrikultura, turizmu i indústria petrolífera. Promove turizmu sustentável, inklui turizmu ekonómiku, turizmu komunitáriu no relijiozu. Proteje ita-nia ambiente no asegura sustentável jerasaun foun sira ne'ebé hadi'a transparénsia, efisiénsia ho impaktu diretu husi kada dolar públiku ba moris di'ak ba povu nian. Fortalesimentu setór privadu, parserias estratéjiku no integradu rejionál. Orsida to'o iha Ministru Turizmu Ambiente nian ha'u sei ko'alia liután, maibé agora permite ha'u atu ha'u husu ba ilustre señora deputadu sira hotu-hotu atu fó apoiu vizaun ho orsamentu ida-ne'e, ho espíritu de Estadu, hodi tau interese povu nian, aas liu diferensas ne'ebé hotu-hotu. Nune'e OJE 2026 sai nu'udar aliserse ida ne'ebé ba etapa foun. Etapa ida-ne'e servisu maka'as liután ne'ebé bele lori esperansa ba moris di'ak povu doben Timor-Leste tomak ninian. Ha'u tama uluk ba Vise-Primeiru-Ministru ninian orsamentu. Iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru, iha uma fukun ida-ne'e, tinan kotuk liubá 2024, aloka duni 400 mil mai ha'u. Maibé ezekusaun zero. Perguntas barak mai ha'u, nusá mak osan iha 400 mil ita-boot la uza. Ha'u-nia esplikasaun ba ita-boot sira katak, ho 400 mil ne'e ha'u labele book tanba ha'u-nia saláriu, mezmu ke ha'u-nia servisu iha fatin tolu. Iha Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór, Ministru Turizmu, Ambiente, ha'u só bele simu saláriu husi Ministru Turizmu de'it. Tanba ida-ne'e la iha razaun para ha'u atu utiliza osan 400 mil ne'ebé mak aloka iha tinan kotuk liubá. Maibé tinan ida-ne'e aloka nafatin iha 2025, orsamentu ne'ebé mak aloka ba ami 400 mil, ne'ebé ami ezekuta tiha ona 74%, 15.162, ba mais ou menos 4% ida-ne'e, kometimentu, obrigasaun, obligation kada 22%, dos 22.415 dólar, se okupa 6%. I gastu ona atuál 297.122 dólar, ou seja, ke ita hatete dehan 74% hanesan ne'e. Balansu iha ha'u-nia gabinete até agora sei iha 65.299 dólares. Balansu ida-ne'e sei halo pagamentu ba saláriu 14 pessoas, hamutuk 56.780 dólar, no ba bens e servisu korrente iha 8.319 dólar. Hanesan ne'e servisu operasaun gabinete nian. Proposta orsamentu 2026, hetan duni 616.004 dólares. Saláriu ho vensimentu 262.321 dólar. Bens e servisu 292.095 dólar. Kapitál menór 61.678 mil. Justifikasaun alokasaun dólar ida-ne'e foka hodi promove Timor-Leste iha nivel rejionál ASEAN no integra internasionál CPLP hodi aumenta kompetitividade, hametin mós relasaun ekonómiku no nasaun seluk, promove komérsiu no investimentu, atrai investimentu estranjeiru no apoiu emprezáriu lokál. Ha'u fiar katak husi ha'u-nia fatin, hanesan Vise-Primeiru-Ministru, ho osan ida 600 mil ohin ha'u temi ne'e, fó duni kontribuisaun uitoan ba direitu kresimentu ekonómiku no estabilidade fiskál. Se to'o iha ne'e de'it maka Vise-Primeiru-Ministru nian, ha'u para. Se ne'ebé maka sei iha dúvida ba Vise-Primeiru-Ministru nian esplikasaun ba orsamentu ne'e, se laiha, se Prezidente permite, tanba ohin intervensaun lubuk ida ne'e hamutuk na'in 10, ha'u bele esplika lai ba koordenadór nian, ou ha'u fó lai uluk ba Vise-Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Assanami, atu esplika fali husi nia parte ba Vise-Primeiru-Ministru uluk, nune'e ita bá sistemátika, Vise-Primeiru-Ministru hotu, depois koordenadór, depois de koordenadór, ba ami-nia servisu hanesan ministru. Obrigadu. Se permite, fó fali ba Vise-Primeiru-Ministru. Tempu governu nian haree ba iha ne'ebá. Oin, halo favór, tempu ita-boot sira. Obrigadu. Ha'u hanoin, primeiru hakarak hato'o ha'u-nia respeitu ba Prezidente, ba meza, ba distintu deputadu sira, ba Primeiru-Ministru, ba Vise-Primeiru-Ministru ho kolega membru governu, i ba rona-na'in sira hotu. Ha'u la iha pergunta ida ba Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete, mas ha'u, parese ha'u ko'alia uitoan de'it kona-ba ligasaun orsamentu ne'ebé ke iha ne'e, servisu saida de'it mak halo iha Vise-Primeiru-Ministru. Iha ohin ne'e pergunta ida husi deputadu Luis, ne'e halai liu ba dezenvolvimentu rurál, ne'e seidauk, orsida mak sei to'o iha ne'ebá, i depois ministru koordenadór ba asuntu sosiais mós seidauk, orsida mak ita to'o iha ne'ebá. Ne'ebé ida-ne'e ba loos de'it Vise-Primeiru-Ministru. Vise-Primeiru-Ministru hanesan koadjuva ba Primeiru-Ministru, bainhira Primeiru-Ministru la iha, ami halo atividade i mós asuntu sira ne'ebé ke liga ba sosiais nian, ne'e mai nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ba ida-ne'e, ou toma konta ba ida-ne'e. Agora, iha Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete rasik, ne'e halai liu ba ida ne'ebé ke tutela servisu importante iha ne'ebá, ho orsamentu ida-ne'e, ida maka nu'udar prezidente ba KONSANTIL, Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár i Nutrisionál. I ida seluk maka halo koordenasaun mós ho institutu ne'ebé maka tutela ba iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru, hanesan GAS, hanesan mós INDICA, INSIDA, i mós UNMIK. Ne'ebé ke direta ba ne'ebá. I iha ligasaun ba servisu ida-ne'e, orsamentu ne'ebé ke iha mós ita halai liu ba apoiu ba iha KONSANTIL ne'e, Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár, ne'ebé maka interministeriál, ministériu kuaze ke 10 maka sai membru ba ida-ne'e, i mós ita iha prezidénsia ba munisipál ba KONSANTIL ne'e, prezidente munisípiu sira. Ita halo koordenasaun ba to'o iha kraik. Ita-nia dezafiu prinsipál maka to'o ohin loron ita seidauk bele soberania alimentár. Ita hahán mai husi liur, ita presiza halo levantamentu dadus ne'ebé ke klaru tebetebes ba ita-nia, tanba estante ne'e ita 47%. I agora daudaun ne'e tun ona ba 45%. Mas dadus sira-ne'e, dadus ne'ebé ke barak liu ajénsia sira mak foti. Barak liu kuandu ajénsia sira foti, uza mós ida-ne'e hanesan projetu ida para ema seluk bele apoiu ita, Tanba problema ita estante. Entaun ita rasik tenke agora, tenke estabelese dadus rasik. Para depois ita hatene loloos estante ne'e iha ne'ebé loos. Tanba labarik sira sei loos duni katak to'o ona 47 liu ba agora 40, maske tun ona ba 45, ne'e sei nafatin perigu. Perigu ba ita tanba ne'e la'ós ras badak de'it. Problema boot ne'ebé mak ita hasoru maka kognite ne'e, formasaun kognite. Kuandu formasaun kognite ne'e fraku, hanesan ne'e duni, ne'e dezastre ba nasaun ba futuru, tanba wainhira iha labarik sira ne'ebé ke ninia kapta ba matéria, kapta ba iha eskola saida ne'e nia dukur hela, nia ladún simu tanba ninia formasaun kognite ne'e fraku, ne'e katak ita la rezulta ba labarik sira ne'ebé ke kualidade, matenek para atu hodi rai ne'e ba oin. Tanba ne'e, ne'e hanesan dezafiu boot ne'ebé maka Primeiru-Ministru orienta, para depois ita tenke haree didi'ak ida-ne'e duni. Tanba ne'e maka iha instituisaun ida ne'ebé ke espesífiku ba haree liu ba ida-ne'e maka UNMIK, ne'ebé maka elabora ninia lei, ninia koordenasaun, maibé ida-ne'e mós ba ministériu implementadór ne'e, ministériu oioin maka implementa ida-ne'e. Entaun, iha seguransa alimentár ne'e mós ita hakarak agora foti dadus sira-ne'e hotu i halo koordenasaun ona para mai fali, enkontru tuir mai fali, ita hakarak haree dehan halo mapamentu kada munisipál. Iha to'os iha ne'ebé, natar iha ne'ebé, hakiak karau hira, bibi hira, fahi hira, animál sira iha ne'ebé, i depois área protejida sira, ita haree hotu para halo nusá mak to'o tempu ida ita rasik ne'e bele asegura ita-nia ai-han rasik. Se uluk ita-nia avó sira, sira la iha hahán mai husi rai-liur, sira bele moris, sira bele ho isin di'ak, tanba sá mak agora ita labele? Entaun, ida-ne'e mak ita halo koordenasaun. Maibé stunting mós la'ós de'it hahán, problema mós bee. Problema bee ne'ebé maka ladún iha nutritivu, ne'ebé fó impaktu ba stunting. Entaun, ne'e maka koordenasaun mós ho BTL, para oinsá mak mós atu haree dehan oinsá mak ita koordena ida-ne'e, i mós ho ajénsia sira ne'ebé ke apoia ita. Entaun, iha enkontru koordenasaun ne'e, ne'e setór privadu sira mós tuir, ajénsia internasionál sira mós tuir, i mós ajénsia ONU nian mós tuir, i inklui donor sira ne'ebé ke apoia ita mós tuir hotu para ita hatene ida-idak nia papél, ou ida-idak nia servisu, ita fahe para iha asaun ne'e integradu, para ita-nia alvu ne'e bele to'o. Ita uluk ida-idak la'o ketak, ida-idak mós halo ba servisu nutrisaun, seguransa alimentár, hanesan AUSAID, USAID, ida-idak komesa apoiu iha fatin, maibé agora daudaun ne'e ita koko para halo koordenasaun para sinkroniza programa, planu sira-ne'e i asaun ne'e bele integradu. Tanba ne'e maka ne'e servisu boot ida ke ita la'o iha parte ida-ne'e. I ita mós kontribui, hanesan Prezidente Repúblika ho Prezidente Chile lidera hela mós GTF, ne'ebé maka halai ba nutrisaun, halai ba reziliénsia ba nasaun ki'ik sira, nasaun vulneravel sira, ne'e ita prezidente ida-ne'e, entaun dala barak mós kuandu prezidente la prezensa, dala ruma haruka mai fali para i depois vise-primeiru-ministru bele reprezenta ba iha enkontru sira-ne'e. Ne'e agora daudaun sekretariadu ne'e ho WFP maka sekretariadu ba GTF, mas ita sempre tau matan ida-ne'e. Ida seluk fali maka bolu task force. Task force ne'e mós interministeriál, maibé mós ajénsia sira hotu ne'ebé mak liga ba pontu, programa vitál tolu, ida ECD, ida fali juventude i empoderamentu ba juventude, i ida fali nutrisaun. Ne'e vizaun prezidente nian. Ne'ebé mak wainhira kuandu nonu governu forma, hato'o vizaun prezidente ne'e mai iha primeiru-ministru, primeiru-ministru delega para ha'u bele koordena ida-ne'e. Entaun ita hamosu task force ida. Task force ne'e diferente ho Konsantil, mak ne'e Konsantil, membru governu maka membru, i observadór ajénsia sira. Kuandu task force ne'e diferente, ajénsia sira ho membru governu ne'ebé maka iha papél hanesan ba asuntu tolu ne'e, ita hanesan halo round table ida, meza ida para halo diskusaun hanesan para ita haree ninia dezafiu, ninia problema ne'ebé i tanba sá mak ita seidauk atinje ho ida-ne'e hotu. Tanba ne'e maka ida-ne'e maka servisu vitál ne'ebé maka iha vise-primeiru-ministru, i depois mós haree ba INDICA, ne'ebé maka halo defeza, halo advokasia ba labarik sira, i mós haree GAS, ne'ebé mós maka apoiu ba NGO nasionál sira, no mós ba Igreja Katólika, i mós ba INSIDA, ne'ebé mak halai liu ba moras HIV/SIDA, halo kampaña, halo advokasia, halo sosializasaun, ne'ebé mak iha parte ida-ne'e. Orsida ba MICAS nian, maka ha'u sei esplika servisu ba MICAS nian, tanba iha ne'e, iha orsamentu ne'e, iha MICAS nian ketak hela, i depois iha Ministériu Dezenvolvimentu Rurál ho Abitasaun Komunitáriu nian mós ketak hela. Ne'ebé kuandu to'o iha ne'ebá, ha'u sei esplika ida-ne'e. Alvu prinsipál ba iha Consantil maka halo nusá mak to'o tempu ida ita bele seguru ona ita-nia alimentus. I ita fiar katak ita bele, agora utilizasaun rai ho bee, i mudansa mentalidade ita-nian rasik, oinsá maka ita haree sasán poténsia ne'ebé ke ita iha ne'e útil para bele dezenvolve, para bele rezolve problema kiak, bele rezolve problema seguransa alimentár, rezolve problema malnutrisaun, i mós estante ne'ebé maka númeru boot ne'ebé ke ita iha. Hanoin ba Vise-Primeiru-Ministru nian, tanba la iha perguntas, ha'u bele ko'alia de'it hanesan ne'e. Orsida Deputadu Luis nian, ha'u sei esplika iha Dezenvolvimentu Rurál nian. Obrigadu. Senhor Vice-Ministro, quer continuar para concluir? Entaun, Señora Prezidente, permite ha'u tama fali ba ona asuntu ida tuirmai maka hanesan Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku nian. Hanesan Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, orsamentu ha'u-nian iha tinan 2025 hetan 4 milhões e 503 mil. Ezekusaun to'o ohin loron hetan 71%, depois iha kometimentu 2%, iha balansu nesse momento sei iha 20 e tal por cento, i to'o iha dezembru sei hotu. Ora, iha 2026, orsamentu ne'ebé mak aloka ba ha'u, hanesan Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, hamutuk 8 milhões, liuliu ba distinta deputada Angelina, ha'u repete, 8.874.311 dólar. Ba halo saida de'it? Saláriu vensimentu, 1.724.000. Bens e servisu ba 2 milhões. Transferénsia públiku, 150 mil. Kapitál dezenvolvimentu, 5 milhões de dólares. Atividade prioritárias. Implementasaun programa pós-adezaun OMK WTO ASEAN. Koordenasaun públika husi departamentu ministeriál sira ho ajénsia superviziona sira ne'ebé iha. Dezenvolvimentu, insentivu no formasaun ba setór privadu ho área ekonómika. Ezamina no koordena ho parte interesada sira kona-ba lejizlasaun no kompromisu pós-adezaun OMK, asegura no mós koordena sinerjia servisu ba integrasaun iha ASEAN iha setór ekonómiku, apoiu implementasaun pós-adezaun ba OMK. Agora, husi saida maka ministru koordenadór halo, iha oportunidade ne'e hanesan Vise-Primeiru-Ministru atu hato'o de'it relatóriu ida-ne'e, objetivu liuliu ba instituisaun públiku Jesus ordináriu ne'ebé mak husi ha'u tutela mai ha'u, MECAE kontinua hala'o koordenasaun besik ho hamutuk ho instituisaun públiku sira ne'ebé hodi garantia klaridade no efisiénsia iha implementasaun polítika ekonómiku nasionál ba klaridade parlamentár nune'e mós instituisaun públiku 11 ne'ebé maka iha subordinasaun iha ha'u-nia okos. Ha'u bele sita ida por ida. Primeiru, hanesan JADE, apoiu mikro, ki'ik ho médiu empreza, formasaun no konsultóriu, estimula empreendedorizmu ho mós formalizasaun. Ne'ebé, iha intervensaun 10 ne'e, ha'u esplika ida por ida, karik ne'e bele kobre hotu-hotu, detalle liu orsida ha'u sei esplika mai liután. Segundu, Alfaiza. Tanba sira hotu-hotu iha ita-boot sira-nia kotuk. Alfaiza nia servisu mak garante seguransa alimentár, monitorizasaun sanitária no fitossanitária, proteje konsumidores i esportasaun. IKTL estabelese no implementa sistema padronizasaun, metrolojia no sertifikasaun nasionál. SERVE, rejistu, verifikasaun ho lisensiamentu negósiu, simplifikasaun burokrasia. Trade Invest, promosaun esportasaun, atrai investidores estranjeirus, liga ba merkadu globál. IGT, garante kondisaun traballu dignu, estabilidade industriál no prevene abuzu. INDIMO, dezenvolve padraun abilidade, sertifika kualifikasaun, preparasaun forsa traballu. CNF, Sentru Formasaun iha Becora nian, mak formasaun profisionál juventude, área konstrusaun i no mós ospitalidade mekánika, ou mekánika. I Sentru de Tibar, formasaun tékniku, área marítima, enerjia, agrikultura, industriál, inkluidu mós ISO. Instituisaun Bambu, inovasaun bambu sustentável, valór ida lokál ho empregu rurál. Ikusliu maka CLN, polítika solidariedade sosiál, estabelese presu, garante fornesimentu ai-han no sasán esensiál. Sira hotu hala'o knaar iha foin ida servisu, kualidade no efisiénsia ba povu, ne'ebé maka fundasaun ba kontinua sustenta transformasaun ekonómika Timor-Leste ninian. Enkuadramentu jerál ba orsamentu sira-ninian hamutuk instituisaun 18 ne'e, mezmu ke ita-boot sira ohin la iha ida mak sita, la iha ida mak temi, ha'u bele hato'o ba Exelénsia na'in deputadu sira, osan sira-ne'e hotu-hotu hamutuk iha 18.881.322 dólares. Ida-ne'e ba iha ministru koordenadór ne'ebé mak insubordinasaun ba ha'u-nia an rasik. Agora, ohin pergunta lubuk ida, ha'u apresia tebetebes i kapás, ha'u asia lista iha ne'e, i ho sériu, ha'u sei aponta hela para nune'e bele hetan liu orientasaun di'ak liután husi uma marka ne'e, na'in deputadu sira bele fó mós orientasaun, ou fó hanoin ba ami hanesan governu bele servisu di'ak liután. Atu hato'o ba ita-boot sira katak iha ha'u-nia fatin hanesan koordenadór asuntu ekonómiku, governu submete ona dokumentu prinsipál sira hanesan vizaun ba estratéjika pós-adezaun WEPA, planu ba asaun pós-adezaun, implementasaun akordu fasilitasaun komérsiu, no prepara kompromisu sira ne'ebé iha área subsídiu peska iha ASEAN, iha mós aprova akordu boot hanesan Trade Facilitation Agreement. Ida mak ASEAN Trade Goods Agreement, ATICA, ida-ne'e mak ne'ebé asina husi líder 11, foin daudaun dia 26 de outubro iha ita-nia adezaun ba iha ASEAN ne'e. Pontu ida-ne'e mak importante tebetebes. Depois ASEAN Framework ba Agreement iha Service, ita bolu AFAAS. Ida fali ASEAN Comprehensive Investment Agreement, ASEAN Harmonizing Tariff, ka tarifa, AHTN. Fokus saida? Em jerál de'it ha'u hato'o, nu'udar vise iha koordenadór ba iha asuntu ekonómiku. Diversifikasaun ekonomia husi baze to'o agrikultura, turizmu, indústria petrolífera. Promove turizmu sustentável, inklui ekoturizmu, turizmu komunitáriu no relijiozu. Proteje ita-nia ambiente no asegura sustentabilidade jerasaun foun sira iha nian. Hadi'a transparénsia, efisiénsia, impaktu diretu husi kada dólar públiku ba moris di'ak povu nian. Agora, ida-ne'e hotu, atu hato'o ba ita-boot, horisehik mós distintu deputadu António Bianco hatete katak vise-primeiru-ministru na'in-rua la halo lei, la halo lei, ami la halo, mas karik distintu bele haree fali. Husi MECAI, ami hatama ona lei insolvénsia, mai iha ne'e, redasaun finál tiha ne'e Parlamentu, lei konkorrénsia, lei ida ba promosaun esportasaun rua, ikus hein, hein hela paresér husi komisaun. Ne'e hanesan ha'u informa hela de'it. Agora, permite ha'u atu esplika ida por ida, uitoan de'it, tanba ohin iha perguntas lubuk ida, mas sujestaun, ha'u hanoin di'ak tebetebes, ba distinta deputada Angelina, oinsá mak ita sai númeru 181 investimentu, oinsá mak ikus liu, buat sira-ne'e. Atu hato'o de'it ba distinta. Ha'u primeiru atu haree em jerál. Situasaun iha Dili ka iha Timor, ita la dehan di'ak tebetebes, maibé ha'u admira tanba agora dadus sira-ne'e mai fali husi liur ne'e, mak ita mós bilan be, ema liur sira mai iha ne'e duni ka lae. Ita kuandu sesta, sábadu to'o domingu, ita la'o de'it ba iha, oh, Cristo Rei mós labele. Sirkulasaun ema kompradór, ita dehan be, atividade iha Dili ne'e nakonu hela de'it. Investimentu, ohin mós husu dehan iha ka lae, tanba osan ne'e vise-primeiru-ministru gasta ba tun sai, tun sai tama ba iha liur, ne'ebé ohin ha'u mós hato'o tiha ona livru ne'ebá, kompletu, atividade ne'ebé ho programa ne'ebé maka uluk, iha 2000 e tinan ida-ne'e ita-boot sira aprova, programa ha'u-nian atinje hotu, halo hotu ona. Atu hato'o ba ita-boot sira katak, atu dezenvolve turizmu ne'e, la'ós turizmu rasik atu bá halo estrada, halo buat sira seluk. Ita toka turizmu, turizmu depende mós ba setór sira seluk. Iha Timor karik ita la mehi ida halo otél, otél bintang lima, bintang tujuh, bintang barbarak. Mas ita mantein Timor ho ninia identidade. Momentu ida-ne'e ita haree katak setór privadu nasionál, nune'e mós estranjeirus balu tama mai duni, la barak. Mas orsida dadus sira ha'u bele lee ba ita-boot sira, i depois bele cek. Em vez ke ita bá rona, rona, rona de'it husi sira liur. Dehan ita-boot sira-ne'e, iha, oh, númeru ida-ne'e, númeru ne'ebá. Ne'ebé, investimentu, neste momento, depois de adesão à ASEAN, durante tinan 2025, governu RDTL, liuhusi Trade Invest, no instituisaun relevante sira-ne'e atribui sertifikadu investimentu, deklarasaun benefísiu, no akordu espesiál investimentu ba emprezáriu na'in 16, no totál kapitál injeta hamutuk 19 milhões, dadun barak, ne'ebé kontribui ona iha diretamente ekonomia nasionál. Rendimentu brutu, husi atividade investimentu sira ne'ebé to'o ona 56,1 millaun, ho kria 2621 oportunidade de traballu diretu ou indiretu. Ita-boot sira bele husu fali ha'u. Tanba sá mak ita-boot ho angka-angka sira-ne'e? Ha'u iha dadus. Por ezemplu, ita haree katak iha investór sira, ohin dehan imi sai ba liur. Ha'u atu hato'o ba distintu deputadu, deputada sira, se bele ha'u mós iha Dili de'it, se lalika semo karik. Mas atu tama ba adezaun ASEAN, nune'e mós iha OMK, la'ós ha'u mesak. Distintu deputadu sira rasik envolve. Kada enkuantu iha konvite ruma mai mak ba iha konferénsia ka ita bolu simeira ruma, la iha razaun ida dehan ita la bá aprezenta. Se ita la la'o ba liur, sé mak hatene ba ita iha ne'e? Tanba ne'e, la'ós sai ba liur signifika bá pasiar-pasiar. Ho orsamentu ida be ita-boot sira haree rasik ohin ha'u temi tiha ona ne'e. Ministru koordenadór ne'e la'o beibeik ba liur ne'e ho osan barak duni ka lae. Mas ha'u simu sujestaun sira-ne'e hotu. I depois, semináriu ka workshop sira-ne'e, distinta deputada Mariquita, ami la halo ho osan mes-mesak. Dala barak semináriu sira, nune'e mós workshop sira-ne'e servisu instituisaun internasionál sira. Por ezemplu, ha'u servisu beibeik ho governu australianu, ho embaixada Austrália, halo fórum Timor-Leste ho mós Austrália, halo fórum Timor-Leste ho Macau, halo fórum Timor-Leste ho CPLP, halo fórum Timor-Leste no mós Xina, nune'e mós halo foin daudaun, mak halo ida boot tebetebes mak fórum ne'ebé mak halo hamutuk ho Banku Mundiál ba turizmu nian. Não signifika dehan fórum sira-ne'e ho osan sira be semináriu de'it, mak halo ona saida. Ha'u-nia kolega, distintu deputadu Oscar Lima, uluk mós iha área be setór privadu, iha favór, ita-boot sira bele konfirma ho setór privadu. Ministru koordenadór asuntus ekonómiku, setór privadu sira la iha nein ida ne'ebé maka atividade mekai ne'e la inklui sira. Kualkér atividade mekai nian atu iha laran, iha liur, ami fó prioridade ba setór privadu iha ne'e nian. Tanba ida-ne'e ha'u-nia servisu duni, la mai iha ne'e atu lamenta, la mai iha ne'e atu gaba an. Tanba, mas tanba ita-boot sira husu, ha'u tenke hato'o, i tenke esplika ho didi'ak. Agora, fila mai. To'o ona, orsida to'o turizmu mak ha'u sei ko'alia. Ida-ne'e ha'u to'o de'it mekai lai. Se Señora Prezidente bele kontinua ba turizmu, entaun halo dala ida de'it ona. I turizmu nian, orsamentu ne'ebé mak ami hetan. Mas antes ba turizmu, atu esplika ba lai señora deputada Angelina. Ida ohin 5 milhões ne'e, ohin ita-boot husu dehan katak, dehan atu halo convention center, boot sira-nia osan ne'e nusá. Ne'ebé ha'u dehan ba ita-boot sira, osan ne'e aloka duni 5 milhões ba primeiru halo lai preparasaun estudu. Iha Portu Dili ne'e lori ida hamutuk ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nune'e mós Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hamutuk ho Primeiru-Ministru Malázia nian, launch tiha ona, halo ona lansamentu, ida-ne'e, depois de estudu, iha tinan oin mai, iha Janeiru, oxalá ke ho apoiu tomak ita-boot sira-nian, Convention Center ne'e sei akontese duni, tanba tama ba ASEAN, iha syarat ida, númeru 7 ne'e dehan katak infraestrutura. Ita mós tenke prepara ita-nia an liuliu ba iha fasilidade ne'ebé mak atu halo konvensaun internasionál liuliu ba iha ASEAN ninian. Ohin mós pergunta ida mai husi distinta deputada, atu husu esklaresimentu de'it, i dehan katak, depois de tama ASEAN, OMK, nusá, atu esplika uitoan de'it dehan iha polítika agora, liuliu sosioekonómika agora, ita hatene katak, depois de tinan kotuk liubá, iha ona fenómenu foun ida. I desde 1945, Segunda Guerra Mundiál hotu tiha, iha mundu hotu-hotu hanoin dehan tenke harii duni Nasoins Unidas, husi Nasoins Unidas altura ne'e, harii ona organizasaun ida ba hanesan threatening base, mas bolu IKTT, i depois ikus mai liu hanesan OMK. OMK ida-ne'e katak servisu iha mundu ne'e hotu-hotu hanoin, nasaun hotu-hotu iha mundu hanoin dehan, ita tenke iha duni organizasaun para regula, liuliu ba trade iha mundu nian. Mak bolu servisu ne'e bilaterál ou multilaterál. Tanba ho jeopolítika agora ke tensaun ne'ebé mak iha entre superpower sira na'in-rua. Mas mundu kontente, foin daudaun iha APEC, nasaun rua ida boot ne'e hasoru malu tiha ona, iha ambiente foun ida. Ita hatene dehan katak mundu shaking, katak doko, depois de iha poluisaun, a policy ida ne'ebé mak implementa hanesan ita bolu unilaterál. Maibé, ho lu katak se fó ambiente di'ak ida mai, jeopolítika, nune'e mós ekonomia, liuliu ba trade tariff mai iha Timor-Leste. Ita-boot sira husu ha'u, mas Timor benefísiu saida? Ita la esporta barak, sasán barak ba Amérika, ita mós seidauk iha produtu barak mak esporta. Maibé, iha Amérika, por ezemplu, ita esporta nesse momento kafé, bainila, ho mós ida ita hotu-hotu gosta ne'e rumput laut. Ha'u nusá maka ita bele halo kresimentu ekonómiku, ha'u hato'o ona, atu dezenvolve turizmu, ita presiza agora infraestrutura. Tanba ne'e mak Ministru Obras Públikas, Planeamentu, Ministru Planeamentu, hotu-hotu, Agrikultura, hotu-hotu book an. Tanba book turizmu, book hotu-hotu. Ita-boot sira sai, ema mak sai husi aviaun de'it, ita bele ko'alia dehan konektividade. Sé mak atu dúvida uitoan dehan katak konektividade agora nesse momento bá mai, iha por semana à volta de 2000 passageiros mak mai iha Timor. Husi nasaun lima. Xina direta, husi voo mai diretamente husi Xiamen. I ida sali mai husi Malázia, mak Air, Batik Air. Indonézia nafatin Aero Dili, no mós ho Citilink, i Austrália, loroloron. Buat sira-ne'e hotu, ita dehan katak la iha, ne'ebé ha'u mós lakohi mai fali hanesan ita fó obstákulu ba malu, ha'u husu de'it komprensaun ita-boot sira-nian. Dehan la la'o sama sekali lae. Toko sira, otél sira, agora ita-boot sira bá booking, se la loron rua antes, kuartu la iha. Signifika saida? Kresimentu iha ka la iha? Tanba ida-ne'e, atu hato'o dehan kresimentu produtu internu brutu, PIB Timor-Leste nian, projetadu sei aumenta entre husi 5 to'o 6 kada tinan to'o 2030. Distintu sira. Tanba investimentu privadu, integrasaun merkadu rejionál. Rejionál signifika ita la'ós tama ASEAN de'it, ita presiza prepara ita-nia rekursu umanu, kapasitasaun ba área hotu-hotu i kada ministériu, i husu ita-boot sira-nia doa restu para ami bele servisu di'ak liután ba iha oin. Liuliu inflasaun sei estabiliza, estabelese entre 3 to'o 4%, kuandu produsaun doméstiku no lojístika hadi'a didi'ak liután. Empregu setór foun, hanesan agro, prosesamentu, turizmu, lojístiku, no servisu dijitál, sei sai kria oportunidade traballu foun, liuliu ba juventude, ne'ebé mane ho feto i joven sira hotu-hotu. Agora, tama ba ASEAN, saida mak ita bele halo? Ha'u hatete ona ohin, ita mós la'ós ida-ne'e de'it katak tama ASEAN, saida mós maka ASEAN bele kontribui. O úniku, ou pelumenus rai ki'ik ida-ne'e, ita bele kontribui pás, estabilidade. ASEAN, à volta de 680 milhões de merkadu, populasaun. Ninia kresimentu ekonómiku, o totál perdagangan 4 triliuns. Ita tenke prepara an duni, hanesan ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, ha'u la dehan katak bele halo buat barak, mas hamutuk ho kolega sira, asuntu ASEAN, nune'e mós ministériu sira seluk, liuliu produtu, setór produtivu sira, ami sei haka'as an, orientasaun ne'ebé mai husi Primeiru-Ministru, ho ita-boot sira-nia tulun, ha'u hanoin, ha'u labele perfeitu, ha'u labele halo buat hotu-hotu, maibé karik, ho ita-boot sira-nia tulun, hanoin duni Estadu ida-ne'e, ho povu ida-ne'e, ami sei haka'as an atu servisu di'ak liután ba. Hanesan informasaun uitoan de'it ba ita-boot sira. Turista sira ne'ebé tama mai hahú husi 2021. Ita mai, ita ko'alia 2017, 18, 20, 19, 20, 21, ne'e ita-nia turista sira, ita dehan katak ne'e tun tebetebes tanba COVID, la tanba buat sira seluk. Até 2021 ne'e ita haree 2.900 vizitantes de'it. 2022 sai to'o 10.000, 23 sai ba 18.000, i 2024 sai to'o 27.773 vizitante. Momentu agora até novembru, ita iha ona 35.000 vizitantes. Agora, ha'u tanba sá mak tenke hato'o ida-ne'e katak, ida-ne'e mós fó kresimentu ba ekonómiku ita-nian. Tanba sira-nia expenditure, katak sira gasta osan por dia, ou mai durante semana ida ka loron haat, ita foti the average. Iha klaran de'it, iha 2022 sira gasta 900 dólar. Tun fali mai 2023, sasán komesa baratu, entaun sira uza de'it 883 dólar. Mas agora, ho kresimentu ida-ne'e, ho mós movimentu ne'ebé mak mai Timor la para ne'e, sasán sai folin uitoan. I sira-nian gastu mós boot, sai ba 1.032 dólar, ne'e hanesan predisaun de'it. Karik sira ne'e hela semana ida ou loron haat, osan ne'e sira bele gasta to'o ne'ebá. I bele fó kontribuisaun GDP hira ba ita-nia orsamentu. Só hato'o de'it ba ita-boot sira katak la barak GDP ida-ne'e entre 1,2% ou 2% másimu. Osan ne'ebé mak sira gastu em total, hamutuk 27 milhões de dólar. Ha'u la hatene se ha'u kompleta tiha ba ita-boot sira hotu ninia dúvida, mas karik ida-ne'e mak ha'u bele kontribui, tanba ha'u tenke fó fali mós tempu balu ba kolega, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál. Hodi nune'e, Señora Prezidente, obrigadu. Buat ruma mak sei seidauk klaru, orsida ha'u sei esplika liután ba oin. Obrigadu ba ita-boot sira hotu. Ha'u hanoin tempu esgota, tanba ohin Señór Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais dehan la iha, maibé esplika tiha asuntus balu. Distintus deputadus, enfin, ita to'o iha 11 horas foin mak remata. Ha'u husu deskulpa, mas ita dada naruk, halo tiha hotu pergunta segunda vez. Ha'u simplesmente atu korrije de'it, Señór Primeiru-Ministru, señores deputadus, indikadores de doing business ne'e la iha ona. Ida referénsia deputada Angelina ohin fó, 2020 nian, ke devia husu ba governu iha 2020. Referénsia bele, agora Banku Mundiál iha relatóriu seluk ne'ebé halo levantamentu só para 50 países, iha 2024, ida-ne'e mak o mais resente, i ita la iha komparasaun, tanba sá, Timor-Leste nia indikadores ladún di'ak, i ohin Señór Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus, lei insolvénsia também um dos indicadores. Ne'ebé é muito natural, ita kompara ho sé. Ne'ebé dala ida tan, bele hanesan referénsia, mas ita-nia oin la aat to'o hanesan ne'e ida. Muitíssimo obrigado, ita prepara ba votasaun. Primeiru, ba Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Económicos e Ministério do Turismo, Ministro do Turismo e Ambiente. Nia totál la iha modifikasaun. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus: a favor 41, kontra 1, abstensaun 22. Ne'ebé orsamentu do Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus pasa. Ita hakat ba Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór dos Asuntus Sosiais e Ministru do Dezenvolvimentu Rurál e Abitasaun Komunitária. Quem vota a favor? Kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba señór Vise-Ministru dos Asuntus Sosiais: a favor 41, kontra 0, abstensaun 23. Hodi nune'e señór Vise-Primeiru-Ministru dos Asuntus Sosiais pasa. Distintus deputadus, são 11h11, ita break 15 minutus ba snack no atividade seluk, ita fila hikas para kontinua até 1 hora. Muito obrigado. Thank sira mós seidauk mai, ita hein uitoan. Enkuantu hein, ida-idak lee ninia justifikasaun sumária. Iha ida duas pájinas. Ne'ebé señora sekretária ha'u sei la fó ba lee, maibé kada deputadu que fizer a sua intervenção bele kaer ba proposta ne'e lee rasik fali. Ne'ebé sujestaun ha'u-nian mak ne'e, ita hein Tetun, ne'ebé ha'u espera katak hotu-hotu haree ba para responde malu mós dentro da matéria. Dala ida tan ha'u agradese ita hotu, ita-boot sira hola fatin, para ita hotu bele verifika quórum. Muito obrigado. Ha'u husu ba tékniku sira iha plenária, favór fó hatene hela bankada da Fretilin, tanba propostas tuirmai ne'e husi sira-nian. Para ita hotu bele la'o ba oin. Halo favór fó hatene hela dehan plenária hahú ona. Distintus deputadus, ita iha quórum deliberativu ne'ebé ita hakat ba oin. Tuirmai, o orsamentu da Prezidénsia do Konsellu de Ministrus, iha proposta, cinco propostas, ne'ebé señora sekretária, halo favór prosede à leitura do orçamento e das propostas. Obrigada, Prezidente. Prezidénsia do Konsellu de Ministrus, saláriu e vensimentu, 3.108.303, bens e serviços, 1.770.213, transferências públicas, zero, capital menor, 50 mil, capital de desenvolvimento, zero, total, 4.928.516. Iha proposta lima, proposta númeru 59, títulu Prezidénsia do Konsellu de Ministru, Programa Funsionamentu e Dezenvolvimentu Institusionál, dotasaun inisiál 2.835.603, husu atu hasai tiha 100 mil, dotasaun finál 2.735.603. Atu tau fila fali ba nafatin iha títulu Prezidénsia do Konsellu de Ministru, ho programa Polítika Estratéjika Nasionál. Ne'ebé nia dotasaun inisiál 2.092.913 dólares, aumenta tan 100 mil, dotasaun finál 2.192.913. Os deputados proponentes, Aniceto Guterres, Cristina Yuri, Maria Angelina Lopes Sarmento, Hermengilda da C. Laurentina. Tuirmai proposta númeru 60. Títulu: Dotação Geral do Estado, Programa Contingência, dotação inicial 45 milhões, husu hasai tiha 250 mil dólares, dotação final 44.750.000 dólares. Tau fali ba iha títulu Presidência do Conselho de Ministros, ho programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, ho dotação inicial 2.835.603, aumenta tan 250 mil dólares, dotação final 3.085.603 dólares. Os deputados proponentes, José da Cruz, Florentino da Costa Sinarai, Joaquim dos Santos Boraluli, Maria Angelina Lopes Sarmento e Hermengilda da C. Laurentina. Tuirmai, proposta número 61. Proposta número 61 ne'e hanesan mós ho proposta número 59. Ninia husu atu hasai hanesan de'it 100 mil, só ke nia proponente maka diferensa. Maibé nafatin Presidência do Conselho de Ministros, programa mós nafatin. Títulu, proposta número 61, títulu Presidência do Conselho de Ministros, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, dotação inicial 2.835.603, husu hasai tiha 100 mil, dotação final 2.735.603. Tau fali ba iha Prezidénsia, iha nafatin Presidência do Conselho de Ministros, iha programa mak Política Estratégica Nacional, ho dotação inicial 2.092.913, aumenta tan 100 mil, dotação final 2.192.913 dólares. Os deputados proponentes, José da Cruz, Florentino da Costa Sinarai, Joaquim dos Santos Boraluli, Maria Angelina Lopes Sarmento no Hermenegilda da C. Laurentina. Proposta tuirmai, proposta número 62. Títulu: Dotação Geral do Estado, Programa Contingência, dotação inicial 45 milhões, husu hasai tiha 200 mil dólares, dotação final 44.800.000 dólares. Tau ba iha títulu Presidência do Conselho de Ministros, ho programa Política Estratégica Nacional, ho dotação inicial 2.092.913, aumenta tan 200 mil, sai dotação final 2.292.913 dólares. Os deputados proponentes, deputado José da Cruz, Florentino da Costa Sinarai, Joaquim dos Santos Boraluli, Maria Angelina Lopes Sarmento e Hermengilda da C. Laurentina. Ikusliu, proposta número 68, títulu Presidência do Conselho de Ministros, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, ho dotação inicial 2.835.603, husu atu hasai tiha 125 mil, dotação final 2.710.603. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, no mós Dário Madeira. Obrigada, Presidente. Distintus deputadus, foram as propostas. Ha'u espera katak proponente sira organiza, porque cada proposta tem dois proponentes a falar. Ne'ebé halo favór, ita-boot sira mak organiza, sé mak atu ko'alia. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia bondia ba ita-boot, komponente da meza, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, no membru governu sira seluk. Ita-boot nia proposta ida ne'ebé temi? Proposta númeru 60. Maluk deputadu no deputada sira hotu, audiénsia i povu maubere no bobere. Proponente propoin atu halo alterasaun ne'e, tanba ho razaun ne'ebé maka ami durante ne'e akompaña, iha situasaun ne'ebé maka ami kestiona katak presiza tebes iha asuntu sira ne'ebé maka tutela ba iha ministru, prezidente Konsellu Ministru nian, atu haree liu ba iha situasaun rai-laran nian, ho nune'e maka ami propoin katak husi alokasaun ba mai iha dezenvolvimentu institusionál, ami muda mai iha polítika estratéjia nasionál. Tanba iha ministru, prezidente Konsellu Ministru nia knaar maka atu haree mós lejizlasaun sira ne'ebé mak tutela ba ninia área. Ho nune'e presiza tebes atu haree ba asuntu sira ne'ebé mak durante ne'e ita-nia rai hasoru, liuliu kona-ba krime organizadu transnasionál sira, ne'ebé mak señór ministru rasik dezempeña ba públiku hodi hatudu ninia manifestu katak iha preokupasaun boot kona-ba krime organizadu sira ne'ebé mak durante ne'e tenta infiltra mai iha ita-nia rai. Tanba ne'e, ami haree mós iha programa polítika estratéjia nasionál, iha mós subprograma sira ne'ebé mak tutela ba iha señór ministru nian, katak iha programa komunikasaun. Entaun iha programa komunikasaun iha mós subprograma sira ne'ebé mak atu autoriza ministru para bele halo promosaun Estadu nian, governu nian, ho nasaun sira seluk, liuliu agora ita haree Timor-Leste sai ona membru plenu ba ASEAN, atu haree mós servisu sira ne'ebé kona-ba seguransa nasionál nian. Tanba iha servisu ne'ebé mak haree atu dehan katak iha kona-ba servisu infiltrasaun jogu organizadu sira ne'ebé mak tenta infiltra mai ne'e no ita fó hodi rezolusaun mak hamate. Entaun ida-ne'e ami haree rezolusaun sira-ne'e seidauk iha forte, seidauk iha forsa, presiza iha mós lejizlasaun ne'ebé mak rigorozu, hodi nune'e bele hamate infiltrasaun sira-ne'e. Tanba se ita uza de'it rezolusaun ne'ebé mak hanesan Konsellu Ministru hasai, rezolusaun númeru 54, 2025, 2 de outubro, halo kanselamentu, ida-ne'e seidauk forsa. Presiza iha lejizlasaun ne'ebé forte para atu bele regulariza atividade jogu online sira-ne'e, hodi nune'e bele kontribui ba estabilidade rai-laran. Tanba se uza de'it rezolusaun, signifika katak ida-ne'e ita iha problema, ita fó solusaun. Maibé la iha lejizlasaun ida permanente para atu bele garantia estabilidade husi infiltrasaun sira ne'ebé mak tama mai ita-nia rai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak fundamenta ami-nia proposta númeru 60, tanba ne'e. Muito obrigado. Karik la admite, ami prontu para atu retira. Obrigadu barak. Muito obrigado. Ita kontrola tempu. Tuirmai, tempu ita-boot sira-nian iha proposta lima. Señór deputadu Aniceto, por favor. Obrigadu, Prezidente. Atu deklara de'it nu'udar proponente ba proposta 59, i proposta ida-ne'e retira. Obrigadu. Então, número 59, proposta número 59, retira. De seguida, distintos deputados, iha 61, 62 e 68, halo favor. Primeiru, ha'u ko'alia kona-ba proposta ida ha'u asina. Tuirmai ha'u mós ko'alia kona-ba hirak ne'ebé ke ha'u la asina. Bele ka lae? Para ko'alia hanesan proponente, señór deputadu, labele boron hotu dong. Se lae ha'u organiza tempu halo nu'usá. 3 minutos como proponente, tá bem? Halo favor. Obrigadu. Dala ida tan, bondia, atu ba boa tarde ba ita hotu. Ha'u komu proponente ba 68. Tanba hirak seluk ne'e mós ha'u halo leitura hotu ona atu bele ko'alia. Prontu. Iha parte ida-ne'e, hanesan deputadu atu hatene de'it, osan ne'ebé aloka iha ne'e, iha Prezidente do Conselho de Ministros, iha Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, iha bens e servisu, i liga liu ba rubrika ida be catering. Prontu, catering ne'e maka, ne'e mais iha diresaun ida, Diresaun Nasionál de Administrasaun, Finansas e Patrimóniu. Klaru, iha fatin-fatin ne'e, catering ne'e, iha diresaun barbarak ne'e tau iha ne'e. Tau tanba ne'e maka ha'u sente katak, se bele osan ne'ebé ke ami propoin atu hatun, mezmu ke uitoan, maibé 125 mil, diresaun ida be Nasionál de Administrasaun, Finansas e Patrimóniu ne'e, atu halo saida maka pelumenus sei han hemu ne'e. Ne'e la presiza. Tanba catering ne'e barbarak loos iha fatin seluk. Ne'ebé horisehik ha'u ko'alia ida-ne'e, liga Primeiru-Ministru simu tiha, depois deputadu sira labele vota kontra fali. Agora ha'u husu fali be diresaun sira finansa mós iha catering iha, diresaun seluk-seluk iha. Tanba ne'e maka rubrika catering iha kategoria bens e servisu iha parte ida-ne'e, mezmu ke dehan funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, ha'u sente katak la han la hemu mós, ema sira servisu iha laran ne'e pasti bele servisu. Tanba catering para atu han hemu. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, se bele ministru simu ida-ne'e para uma forma de dehan be konkreta atu halo poupansa ne'e. Tanba mezmu ke ohin ha'u rona otan ministru asuntu ekonómiku ko'alia dehan buat hotu di'ak, maibé nia la hatete katak reseita hosi be kontribuisaun turizmu, tan ne'e mós ladún iha ida. Tanba ne'e se ita hotu de'it ko'alia de'it polítika, númeru la iha, entaun labele, tanba ne'e iha parte ida-ne'e ha'u hanoin, bele karik ministru bele simu, maibé depende ne'e, evolusaun. Agora ha'u halo inskrisaun ba ida be hanesan atu halo intervensaun ba iha proposta ne'ebé ke ha'u seidauk, ha'u la'ós proponente. Obrigadu. Tuir kedas distintus deputadus, ou ita-boot sira la hatene ita-boot sira-nia proposta. Ida seidauk pronunsia, 61, 62, ainda não, halo favor. Eu não sei quem é que vai falar. Halo favor, ida ne'ebé maka ko'alia temi. Prezidente, ha'u atu ajuda ita-boot de'it tanba ha'u la'ós proponente. Maibé se ha'u hakarak ko'alia, bele ko'alia. Prezidente, ha'u atu fundamenta proposta númeru 62. Ami-nia proposta ida-ne'e, nia intensaun atu halo redusaun husi orsamentu rezerva de kontinjénsia, ho totál 200 mil. Proposta ida-ne'e, ninia objetivu atu hanesan ho proposta 60. Iha ne'e atu halo reforsu ba iha Prezidénsia do Conselho de Ministros, ba programa Polítika Estratéjika Nasionál, tanba haree ba kestoens resentes ne'ebé publika iha média sira, i ne'ebé sai informasaun sira ne'ebé ita tenke, uma fukun ida-ne'e tenke hola desizaun ida rigorozu. Hanesan Prezidénsia Konsellu Ministru denunsia sobre krimes hanesan scam, money laundering, cybercrime no transnational crime sira seluk. I krime sira ne'ebé akontese foin daudaun iha Oekusi, loke ita-nia matan atu ita tenke iha medidas korretivas atu bele halo esforsu atu oinsá halo prevensaun ba oin. La to'o, ita rona duni katak governu toma inisiativa hodi taka ona jogus online sira, mas la to'o de'it ida-ne'e. Taka ona, mas presiza iha kontinuasaun, liuhusi halo investigasaun ba investigasaun kriminál atu averigua faktus sira, oinsá mak krime sira-ne'e bele tama. No ida-ne'e tanba ita ko'alia Estadu de Direitu. I agora, ita tama ona ba ASEAN, iha tan obrigasaun balu ne'ebé ita presiza kumpre, hanesan ita presiza adota konvensaun sira ligadu ho ASEAN Convention on Counter-Terrorism and the ASEAN Convention Against Trafficking in Persons. No iha tan planu de asaun ne'ebé ASEAN sira adota ona, ligadu ho ASEAN Plan of Action in Combating Transnational Crime, 2026-2035. I agora, krimes transnasionais sira iha ona ita-nia matan laran. Ita presiza esforsu atu kombate liuhusi hadi'a mekanizmu partilla de informasaun, hametin lei no orden no kooperasaun judisiál, dezenvolve database rejionál no estabelese aliansa espesífiku ba Cross Border Anti-Scam Alliance Frontier. Ida-ne'e ita bele promove parseria entre Singapura, Austrália ho Timor-Leste, trilateral, atu bele ajuda di'ak liután ita-nia mekanizmu de partilla de informasoens, no bele halo kontrolu iha pasajen de fronteira sira, atu bele prevene ita-nia Timor-Leste tama iha krime scam, depois cybercrime, ho krime transnasionál sira seluk ne'ebé sai preokupasaun boot la'ós iha Timor-Leste de'it, mas nasaun sira barak iha ASEAN mós iha problemas barak ligadu ho transnational crime sira. Ne'ebé proposta ida-ne'e ami husu atu governu bele pondera no aseita ho ami-nia proposta aditamentu orsamentu ba iha Prezidénsia Konsellu de Ministrus. Obrigada. Ponente, halo favór. Proposta 61, Prezidente. Fatin hanesan de'it ho 62, iha polítika estratéjika nasionál. Ami hakarak atu ita fó apoiu natoon ba polítika estratéjika nasionál, pelumenus em 2026, la halo buat barak, mas pelumenus konsege kria kondisoens balu liuhusi Konsellu Prezidénsia Ministrus. Relasiona ho knaar balu órgaun seluk nian, hanesan polísia, hanesan tribunál karik, ho órgaun judisiál seluk-seluk. Ne'ebé ami hanoin ne'e verba ne'ebé ami atu tau iha polítika estratéjika nasionál ne'e, para atu asegura servisus ministru kompetente iha relasoens de rezolusoens de problemas. La'ós por dekretu de'it, la'ós por lei de'it, mas liuliu iha área sira ezersísiu espesífiku. Porque ita agora membru ASEAN, ha'u hanoin ita-nia tribunál mós labele ho situasaun ida hanesan agora ita iha. Ita-nia kompeténsias servisus polisiais sira mós hanesan. Tanba ne'e ha'u hanoin xave iha polítika estratéjika nasionál husi Konsellu dos Prezidénsia dos Ministrus ne'e presiza apoiu orsamentu ba ida-ne'e, para asegura pré-kondisoens sira para fó forsa ba ita-nia órgaun kompetente bele enfrenta problema sira ne'ebé ita ko'alia ne'e, liuliu liga ho krime transnasionais. Ne'ebé ha'u hanoin, se governu konkorda ne'e, ita bele aprova ida-ne'e, porque osan sirkula de'it iha Konsellu Ministrus, Prezidénsia do Konsellu Ministrus. Obrigadu. Proponentes ainda têm? Se já não têm, ha'u fó ba governu. Espera, ha'u check, 68, ida mak ko'alia. Ida 62 na'in-rua. 61 é que não está ninguém. Oh, falou. O senhor deputado Joaquim falou neste. Ok? E o 60 também já está. Ne'ebé, senhores, senhor Primeiro-Ministro, ba proposta número 60 ho 62, foti hosi rezerva de kontinjénsia. Ne'ebé horisehik, proposta número 77, iha rua ne'e atu konsidera, ne'ebé ami fó hanoin de'it kan kontinjénsia já está no mínimo. Ne'ebé dala ida tan, ida-ne'e tempu ita-boot sira-nian. Halo favór. Ho razaun horisehik ninian, ami labele simu ida-ne'e, tanba fundu kontinjénsia mínimu 2%. Ita hasai tan, hasai tan, hasai tan, ne'e ita la komprende ona oinsá mak ita atu uza dolar sira be atu kolapsu ona ne'e. Ne'e duni, kona-ba proposta sira atu hasai husi Fundu de kontinjénsia, husu deskulpa barak, mas ami sei la simu. Atu aumenta de'it tan be, aumenta tetu, ne'e ha'u foti liu ona liman. Mas atu horiseik ami responde tiha ona kona-ba hasai fali husi fundu kontinjénsia. I atu temi karik katak kona-ba preokupasaun ita-boot sira-nian tau tan osan iha Prezidénsia do Conselho de Ministros, hanesan fali husi Prezidénsia do Conselho de Ministros ne'e maka koordena buat hotu-hotu ministérius ne'e nian. Mas labele haluha Conselho de Ministros. Buat ne'e oin seluk. Hanesan ne'e ita-boot sira forma komisões, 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 komisões. Irmán mós atu halo reuniaun no Conselho de Ministros, husi Prezidénsia do Conselho de Ministros mak prepara, saida de'it mak atu diskute ne'ebá, sá leis, sá rezolusaun ne'ebé ita-boot sira dehan katak rezolusaun de'it la rezolve buat ida. Ne'ebé ha'u sente katak ita-boot sira ladún komprende Prezidénsia do Conselho de Ministros, Conselho de Ministros ne'e halo saida i Prezidénsia do Conselho de Ministros ne'e halo saida. Maka fó fali, hasai fali osan husi kontinjénsia tau ne'ebá, atu haree ba polísia, atu haree ba ida-ne'e, atu haree ba informasaun, atu haree ba estratéjia, atu haree ba polítika. Tanba husi Prezidénsia do Conselho de Ministros lori asuntus ba iha Conselho de Ministros, diskute, bele aprova, bele la aprova, bele adia, bele rekonsidera, ne'ebé ha'u sente katak ita-boot sira-nia entendimentu kona-ba Conselho de Ministros ne'e ladún loos karik, tanba ne'e maka hakarak hatama buat barak ba Prezidénsia Conselho de Ministros hodi haree buat sira-ne'e. Maibé, loos, ita-boot sira temi beibeik ona katak problema sira-ne'e husi Ministru Agio maka foti, governu loke hela buat sira-ne'e hotu, krime organizadu sira-ne'e hotu. Ne'ebé iha ne'ebá ami halo ona diskusaun, afinál haree katak señór Ministru Agio Pereira rasik mós maka iha oitavu governu hasai lisensa ba jogus online, nia kala haluha tiha ida-ne'e. Ba jogus online ne'e la'ós de'it ikus ne'e, kleur tiha kedas ona. Ministru igreja nian ida ne'ebé mate ha'u la bá ko'alia ne'e tanba hatene katak nia sei la bá lalehan. Hodi jogu online deve milhões, husu fali empréstimos ne'e, deve tun, deve sa'e, ne'ebé buat ne'e uluk tiha kedas ona. Loos duni ita-boot sira temi SDSB, temi buat sira-ne'e hotu, temi husi Oekusi nian. Atu deklara de'it katak husi Oekusi nian, governu hasai desizaun ida, tanba problema iha ne'ebá. Ne'e mak RAEOA agora atu buka husu dehan katak sira prepara an ba be atonis mak tenke kaer rai iha ne'ebá. Ne'ebé, em princípio, kona-ba ita-boot sira-nia pedidu hasai fali husi kontinjénsia, ami la simu tanba mínimu kontinjénsia labele hasai, hasai, hasai to'o tanba ne'e ita-boot sira temi beik lei, be buat ne'e iha lei nia laran ne'e, maka ami dehan katak ne'e ami sei la simu. Mak ne'e de'it, señora Prezidente. Obrigadu. Ita tama ba intervensoens, hahú husi señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, Señór Prezidente. Boa tarde, dala ida tan ba ita hotu. Depois hetan tiha pozisaun governu nian, depois de proponente sira fundamenta tiha propostas, ha'u hanoin atu la halo ona komentáriu, maibé hanoin halo de'it uitoan. Tanba propostas sira-ne'e hotu, ha'u ida retira, o restu ninia justifikasaun sumária kuaze a mesma. Baze ba denúnsia ida ne'ebé mosu hosi plataforma Facebook, ko'alia kona-ba jogus online, buat sira-ne'e hotu. Fundamentu sira ne'ebé proponente sira hato'o ne'e mak halo ha'u ladún komprende tiha tanba kala hanoin atu foti fali kompeténsia sira instituisoens sira seluk nian maka tau iha Prezidénsia do Konsellu Ministru karik ka oinsá. Ou talvés hanoin katak bele ho 200 ka 150 ka ne'ebé sai ne'e para depois atu ohin mós temi dehan para atu reforsa partilla informasaun. Talvés hanoin katak bele mós ida-ne'e atu halo fali artigu foun hodi esplika dehan jogu online la iha ona ka, oinsá karik ka. Ne'e mak tau iha ne'e. La hatene ou karik hanoin katak bele hosi 200 ka 150 mil ne'ebé atu hasai ou atu tau ba iha Prezidénsia do Konsellu Ministru para depois Prezidénsia do Konsellu Ministru bele subsidia fali uitoan iha tribunál karik ka para depois bele reforsa ka nusá, quer dizer, justifikasaun ne'e la halo ita atu bele komprende uitoan saida maka hakarak iha hanoin dehan atu reforsa ka sira-ne'e. Ne'ebé ne'e hanesan, mas ne'e debate polítiku be aproveita ne'e de'it justifikasaun sumária sira-ne'e mai ita bele diskute. Mas ha'u hanoin katak proposta sira-ne'e la iha fatin liu tanba justifikasaun ne'e buat ketak ida. Depois tau ba hatudu momoos ita ladún komprende loloos orgániku governu, nonu governu konstitusionál ninian ne'ebé hatuur kompeténsias ida-idak nian iha orgániku ne'e, ne'ebé, mas karik bele mós ha'u sujere kolega deputadu sira bele haree didi'ak fali orgániku governu, para depois hodi haree katak ita la, i seluk mós liga fali instituisoens seluk ba iha sasán sira-ne'e. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Aniceto Guterres. Señór deputadu Aniceto não quer falar? Ha'u la inskreve, señora. Então foi por lapso. Muito obrigado. Tuirmai, señór deputadu Luís Roberto. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde, dala ida tan ba ita-boot i ba povu doben Timor-Leste. Proposta hirak ne'e atu foti husi fundu kontinjénsia. Maibé depois de rona tiha intervensaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nu'udar órgaun ezekutivu, katak la aseita, não é? La aseita. I akompaña mós justifikasaun sumária husi maluk deputadu proponente sira kona-ba proposta 71, 72. Loos duni katak ita hanesan hatún artikel ida, hamosu artikel ida para ita atu halo mudansa ruma ba tráfiku umanu sira, ba jogu online sira, buat ne'ebé katak ilegalmente mosu iha Timor-Leste. Husi bankada KHUNTO, pesoál ha'u rasik hakarak dehan katak orsamentu ne'ebé mak aloka ba iha kada ministériu, kada instituisaun, ha'u apresia ba ne'e. Importante maka ita halo servisu. Pergunta hotu-hotu ba ita mak ne'e, tanba saida mak ida-ne'e mosu? Ilegál ne'e mosu, liafuan ilegál mosu tanba saida? Ita reflete, hotu-hotu reflete ba ida-ne'e. Karik ita mellora di'ak liután instituisaun sira ne'ebé maka hanesan ita harii, hodi kria ne'ebé lei ne'ebé rigorozu para ba futuru karik, bele halo protesaun ba evita buat sira ilegál mosu ne'e. Ha'u la ko'alia kona-ba osan. Ha'u ko'alia kona-ba maneira ne'ebé mak atu prevene tráfiku umanu ou jogu ilegál online sira ne'ebé tama Timor-Leste. Saida mak atu halo? Sujestaun maka governu tenke ita tau osan duni ba iha instituisaun sira ne'ebé mak relevante. Para mellora di'ak liután sira-nia servisu, kria lei ne'ebé rigorozu, hodi bele kontrola, para ba futuru labele akontese tan. Para tama mai karik tama husi odamatan. Labele balun semo sai fali janela mai, balun husi odamatan boot, balun husi janela de'it, entaun ita na'in hira Timor laran ne'e mak fila fali huru lele malu ne'e. Maibé de vez em quando ita la haree ba didi'ak ba instituisaun sira ne'ebé maka ita kria, depois la kria ne'ebé lei ne'ebé mak rigorozu. Ne'ebé ba ha'u, ha'u mantein nafatin, apresia nafatin orsamentu ne'ebé maka aloka ba IPCM. Obrigadu, Prezidente. Tuirmai, señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu, boa tarde, mais uma vez. Ha'u hanoin, esplikasaun balu ne'ebé ke mai, ohin Primeiru-Ministru sita. Ha'u mós halo kontajen ne'e, horisehik ha'u dehan be osan atualmente fundu rezerva ne'e, horisehik Vise-Ministru la simu ne'e. Ha'u hatene katak 2% de'it husi totál orsamentu ne'e, fundu rezerva. Ne'ebé loos duni ke se proposta ohin ne'e, Primeiru-Ministru la simu tanba dentro be koridór ne'ebé ke mais mínimu ne'e 2%. Entaun, proposta ida ne'ebé ohin ha'u argumenta ba liga ha'u-nia proposta ne'e, ho mós proposta sesente ohin ne'e kuaze atu hanesan. Maibé ha'u-nian ne'e la atu hosi parselu. Ha'u hakarak dehan be rubrika ida ne'e, ha'u foti ne'e catering ne'e mezmu ke Prezidente Konsellu Ministru nian, ha'u mós uluk iha asume ida ne'e, maibé osan la tau ba catering ne'e barak hanesan ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin tempu ona katak ita tenke halo poupansa, para bele dehan, labele tau osan ne'e catering ne'e fatin-fatin. Tanba ida ne'e maka baibain be dala ruma Primeiru-Ministru mós labele kontrola duni, i depois, buat ne'e, hodi sosa ai-han, barak liu ne'e. Karik la catering, seluk-seluk kan, por ezemplu, atu prodús dokumentu, livru, ne'e ba seluk. Mas agora ne'e kan regras ne'ebé ke iha parte catering ne'e maka ha'u hanoin tenke redús. Agora, ita simu ka la simu ne'e buat seluk ida. Maibé ha'u hanoin iha proposta seluk-seluk ne'ebé ke ohin ha'u atu komentar ne'e. Ha'u haree tanba nia kategoria hotu ne'e, rubrika hotu ne'e. Iha ne'e bens e servisus, rubrika outros bens e servisus, buat sira-ne'e hotu. Ne'e kan parte hotu, ema dehan kategoria bens e servisus ne'e. Jadi, iha kategoria bens e servisus ne'e, rubrika ne'e kala 10 ka kuaze 100 resin. Hirak ne'e mak baibain ne'e ajuda de kustu, ha'u la simu ida ne'e, ajuda de kustu ne'e mak viajen perdian barbarak. Entaun hirak ne'e hotu maka halo be estrutura orsamentu barak ne'e mak iha be bens e servisus ne'e. Prontu, hirak ne'e mak ita bele hanoin katak ami fó hanoin de'it ba governu através proposta ne'ebé ke iha ne'e liga rubrika sira-ne'e, se bele mós bele konsidera mós. Tanba ne'e uma forma de kontribuisaun pozitivu para bele ita-nia orsamentu ne'e ba oin ne'e, i orsamentu ne'ebé ke tenke liga liu ba la'ós administrasaun ne'e, mas liga ba atividade produtiva ne'ebé ke baibain ita hotu kestiona ne'e. Prontu, hirak ne'e, ha'u hanoin, ba ha'u la retira ha'u-nian, maibé ha'u hanoin katak ida seluk ne'ebé ke Primeiru-Ministru ohin hatete ne'e, karik bele duni kontinjénsia, ha'u mós konkorda katak labele mínimu husi 2%. Prontu, hirak ne'e aproveita mós tempu sei iha, ha'u husu mós ohin Ministru Hotu ona Sosiál. Tempu ita-boot nian. Primeiru, 3 minutos. Liuliu, Prezidente. Já acabou, senhor deputado. 3 minutes. Muito obrigado. Tuirmai, senhora deputada Olinda Guterres. Boa tarde, Vossa Excelência, Senhora Presidente do Parlamento Nacional, Maria Radia Tan, Senhor Primeiro-Ministro, nia komitiva tomak, kolegas deputadus. Boa tarde. Ha'u ohin lee artigu, hanesan, proposta sira ne'ebé maka ohin hatama ba ne'e, ha'u hanoin liga ba iha jogu online di'ak lalika. Dada fila de'it. Tanba jogu online ne'e, oitavu governu funda tiha i nonu governu ba hasai tiha. Haree la la'o la di'ak hasai tiha. Agora ita-boot sira halo proposta ne'e liga nafatin ba iha jogu online. Jogu online ne'e agora iha ona área seluk ne'e liu nia mak bele rezolve. Labele, ita labele ko'alia be ida-ne'e. Fó tempu ba órgaun seluk para atu bele rezolve jogu online ne'e. Ita labele ko'alia beibeik online, online, online ne'e, no governu maka harii ka la'ós. Ha'u momentu ha'u xefe bankada ha'u hatene hela. La'ós nonu governu mak haree ba la la'o la di'ak, entaun taka. Loos, loos mak ha'u ko'alia ne'e, señór deputadu. Señór Primeiru-Ministru ko'alia loos. Ne'e loos, ne'e maibé ha'u aumenta de'it señór Primeiru-Ministru ninia hanoin de'it. Tanba jogu online la'ós nonu governu. Momentu ha'u xefe bankada, ha'u hatene. Agora ita-boot sira jogu online halo proposta ba tama fali jogu online. Jogu online ita parlamentu mak atu rezolve ka, Primeiru-Ministru mak atu rezolve? Iha tiha órgaun seluk ne'e liu ona. Ne'ebé lalika sibuk di'ak dada fila hotu de'it, tarik. Tarik fila fali hotu be proposta sira ne'ebé tama ba ne'e. Ladún di'ak, ladún di'ak temi ida-ne'e iha tiha órgaun seluk ne'e liu mak ita mak ba tuba, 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 beibeik para atu be ne'e problema atu mosu tan fila fali. Ita haree ba povu nia susar ne'e di'ak liu. Osan hira mak atu aloka ba munisípiu, ba ne'ebé, ne'ebé, ita haree mak ne'e, haree ita-nia ema sira munisípiu sira-ne'e. Ida-ne'e dada ba dada tempu barak liu, señór Prezidente. Di'ak liu ba tuir vota ona ba be hotu lai tama fali seluk. Obrigada. Obrigadu ba sujestaun, mas labele. Tuirmai, señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu, Prezidente, Primeiru-Ministru, ba ita hotu, kestaun de tempu. Señór Primeiru-Ministru, osan tau ba atu sobu povu ida-ne'e nia uma iha. Asuntu ida-ne'e sériu, porque ne'e asuntu Estadu, señór Primeiru-Ministru. Se ita husik máfia atu berkuasa iha ita-nia rain, ne'e ita iha problema, señór Primeiru-Ministru. Proposta sira-ne'e pertinente tebes. Tanba ne'e asuntu máfia. Jogu online, jogu ilegál. Tanba sá tau de'it osan ba atu halakon máfia ne'e labele ka? Señór Ministru AGU, ha'u fó parabéns ba ita-boot, tanba ita-boot brani atu denunsia. Lia-loos tenke ko'alia. Mas señór Primeiru-Ministru, tanba sá osan atu sobu populasaun nia uma tun ba kraik ne'e barak loos. Ba hasai ema dezumanu iha, mas ne'e atu salva ita-nia rai husi krime máfia ne'e labele? 2%, 250 mil, señór Primeiru-Ministru. Rai ida-ne'e labele monu hela iha ema liman aat sira-nia liman. Ha'u hatete tiha ona, ha'u sei narai tanba jogu máfia ne'e, sé de'it nia naran mós ha'u sei temi. Inklui señór ida naran Vise-Primeiru-Ministru Kalbuadi Lay ne'e. Ha'u la tau komarka, ha'u hatete kedas. Mas asuntu ne'e asuntu sériu, asuntu RDTL. Ita tenke rezolve problema ida-ne'e sériu. Tanba sá tau osan labele? Se señór Primeiru-Ministru, se ida-ne'e labele, nusá la hanoin tau kestaun seluk fila fali? Para bele tau osan, hodi tau ba iha ne'ebá para bele rezolve. Jogu online ne'e grave. Se ita tama tiha ona ba ASEAN, ita atu lori be jogu máfia ne'e ba ASEAN, ida-ne'e mak produtu Timor nian. Señór Primeiru-Ministru, hanoin halo didi'ak. Ha'u hatete sé nia naran, sé mak hakarak lori ba tribunál bele de'it. Ha'u sei la ta'uk, mas ha'u mós sei la subar iha parlamentu ida-ne'e. Parlamentu sei la'ós fatin ba subar fatin. Ha'u mós sei la hasai, la halai ba estranjeiru. Mas máfia ida-ne'e tenke sé de'it mós ha'u temi nia naran. Mas husu para atu tau osan ba iha ne'ebá, tanba señór ministru ne'e iha seriedade. Iha seriedade. Nia hakarak duni temi ba nasa sasán sira-ne'e, ha'u fiar. Tanba ida-ne'e mak señór Primeiru-Ministru, ha'u husu dala ida tan. Tau osan ba máfia ne'e labele moris iha ita-nia rai. Máfia ne'e tenke halo hotu. Ita labele husik situasaun ida-ne'e. Ne'e. Minutus, señór deputadu, ita kontrola tempu. Ita emosaun haluha tempu. Tá bem? Fokus iha orsamentu. Matéria seluk ita bele halo debate. Tá bem? Doutora Carmelita, eu tô andando. Molok atu fó ba oin, iha pedidu pontu de ordem, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Señór Primeiru-Ministru, halo favór. Ha'u husu tan ba señór distintu deputadu sira temi de'it ha'u, temi de'it ha'u ne'e mak atu dehan de'it nune'e. Loos duni buat sira-ne'e sei la'o hela. Sei la'o hela nafatin. Katak governu la hasai desizaun ruma, ka la hasai medidas ruma atu hakotu buat ida-ne'e. Komu ita-boot foti beibeik, foti beibeik, foti beibeik, maka atu dehan karik katak ha'u hasai señór Rogério Lobato tiba-tiba, psst, tanba problema iha Oekusi. Ne'e ita-boot sira-nia hatene buat ida. I mós, Ministru do Interiór ne'e atu esplika liu de'it katak antes de buat sira-ne'e mosu, ami deteta krimes transnasionais lubuk ida, tráfiku umanu mós ami deteta, buat barak ne'ebé ami deteta, tanba ami tenke fó seguransa ba ajénsia ne'ebé servisu, ami la fó sai, ami rezolve de'it. Ami rezolve de'it. Ohin temi dehan katak tanba de'it rezolusaun, buat sira-ne'e prontu. Ita hotu halo lei ba. Ita hotu halo lei ba. Ha'u-nia admira ne'e mak dehan tanba ita halo de'it rezolusaun, ita tau tan osan ba krimes transnasionais ne'e, ba iha Konsellu Ministrus atu halo lei. Ai, 200 mil atu halo lei, 250 mil atu halo dekretu-lei. Ida-ne'e ne'e mak ami temi ne'e dehan katak fatin atu tau karik sala, hasai osan mak sala husi fatin seluk ne'e. Karik maka Parlamentu, komu agora labele sosa ona paradu, maka dehan katak hasai husi ami-nian husi Parlamentu, tau ona ba, tau ba, depois maka. Mas, husi Prezidénsia Konsellu Ministrus, la'ós sira maka atu bá prende ema, bá investiga, lae, iha. Iha ajénsias ne'ebé ita fó fiar, i ha'u apresia tebetebes sira-nia servisu. La'o nafatin. Sira la'o. Sira labele hatudu an dehan ami mak halo ne'e, lae. La'o. La'o. Ne'ebé, karik Ministru do Interiór fó-hatene buat ruma por alto, por alto, tanba ami labele loke. Dehan katak António, António, ami dehan António ne'e mak tuir, labele. CIA ka, FBI ka, intelijénsia Indonézia ka, intelijénsia ne'ebé. Ita bele ko'alia, ko'alia, mas ita la hatudu dehan ida-ne'e mak buka hela, ida-ne'e mak ajente halo ida-ne'e hela. Mas ita iha. Bele asegura katak ita bele, ita iha. Ne'ebé, señora Prezidente, fó hela tempu ba señór Ministru do Interiór. Kona-ba catering, kona-ba catering, depois mós señór Ministru Gil sei temi. Señór Primeiru-Ministru, se iha deputadus lubuk ida mak intervein, se bele ministru rejista hela, ita foti hotu ba. Ha'u sente katak karik deputadu sira seluk mós mai atu koloka nafatin problema ne'e, di'ak liu ne'e esklarese tiha medida saida mak halo hela ita-nia ajénsias de seguransa, agentes de segurança, tanba la'ós de'it polísia, iha ajénsia oioin, halo hela para povu bele sente katak, sin, governu iha daudaun ona, halo daudaun ona buat ruma atu hakotu problema sira-ne'e. Dezde tráfiku ilegál, dezde tráfiku umanu, buat sira-ne'e hotu. Ha'u sente katak ida-ne'e importante, Señora Prezidente. Tá bem, ha'u bele sede tempu, Señór Prezidente, por favor. Obrigadu, Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, ha'u-nia respeitu ba ita, ba mós Prezidente Parlamentu Nasionál, ho meza, ho mós distintu deputadu sira, ho Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, ho kolegas membrus do governu tomak. Em primeiro lugar, atu hakarak informa de'it, informa katak atu hato'o informasoens balu kona-ba saida maka durante ne'e governu halo para hodi bele buka atu rezolve problema sira-ne'e. Em primeiro lugar, ita iha forsa de tarefa ne'ebé mak servisu hamutuk. Ha'u labele temi instituisaun sé-sé de'it. Mas forsa de tarefa ne'ebé servisu hamutuk, ita halo hela análize de informasoens, rekolla de informasoens, i la'o tuir kualkér tipu ne'ebé mak kualkér, ita bolu dehan katak mekanizmu ne'ebé mak ita deskonfia katak bele kria problemas, ita buka tuir, ita halo hela investigasaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u bele dehan, ita konsege rezolve problemas balu. Hanesan, por ezemplu, hodi bainhira ha'u ko'alia tiha ona iha ne'e, iha debate jerál ne'e, ha'u esplika tiha uitoan ona kona-ba saida mak instituisaun sira-ne'e halo i ita-nia rezultadu saida mak ita halo tiha ona. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba banku, kartaun ATM, ita konsege deteta, ita konsege kaer, hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru temi uluk, kona-ba Bulgária. Ita iha mós iha Xina, ita konsege desmantela rede ida-ne'e. Ne'e tanba liuhusi servisu hamutuk, ita bolu forsa de tarefa ne'ebé mak hamutuk iha ne'ebá, hodi deteta sira-nia lala'o, sira-nia entrada saída husi ita-nia rai ne'e, para depois ita hatene, ita liga ho instituisoens internasionais ne'ebé maka luta mós hamutuk ho ita kona-ba kestoens de kombate transnasionál krime nian hanesan Interpol sira-ne'e. Depois, segundu, atu dehan mós kona-ba human trafficking. Kona-ba human trafficking, ita konsege haruka fila fali ema lubuk boot ida ona. Agora ha'u informa de'it katak ita hasai tiha ona 18 pessoas husi Bangladesh, ne'ebé maka ema hatama mai, atu sai hanesan vítima ba people smuggling. Ita foin lalais ita deporta hotu ona, ita fila. Sei iha tan balu ke agora iha hela, ita prende hela iha ne'e, para depois hein atu haruka fila fali. Ne'e liuhusi prosesu de forsa tarefa ne'ebé ita halo, ita haree tuir, ita la'o tuir. Ne'e inklui instituisoens Estadu nian ne'ebé maka ha'u labele temi barak ne'e, mas ha'u temi de'it hanesan SNI, PCIC, PNTL, iha informasaun sira-ne'e hotu maka ho forsa de defeza. Ita haree ho alfándega, ita servisu hamutuk, para depois ita deteta kualkér saída ou entrada ne'ebé mak iha. Kestoens, atu temi kona mós ba kestoens de jogu online, ne'e ha'u bele ko'alia tiha ne'e ona. Depois de ita haree tuir ita bá prende. Kuandu ita bá halo revista ba fatin sira-ne'e, iha ne'ebá kompañia sira ne'ebé mak uluk antes de taka, sira dehan hanesan ne'e, jogu ne'e ami iha lisensa. Lisensa ne'ebé fó ba ami to'o 10 anos, 8 anos, lisensa iha. Tanba ne'e mak ita tenta atu la'o tuir, buka tuir, tanba ita hatene katak jogu online ne'e bele iha mós scamming. Ita konsege deteta iha Oekusi. Tanba ne'e mak iha Oekusi ne'e ita hetan vítimas scamming, ita hetan vítimas balu agora sira iha hela iha prizaun preventiva iha Ermera ne'ebá. Iha Lae ne'ebá. Ne'ebé ha'u-nia kestoens sira-ne'e atu esplika de'it katak governu ne'e la deskansa. Ita buka tuir nafatin, buka tuir nafatin atu buka ida-ne'e. Agora, kestoens ha'u hakarak temi uitoan kestoens de relatóriu manifestu. Ha'u hanoin informasaun sira, sein informasaun ne'ebé maka seidauk klaru, la iha evidénsias. Ha'u hakarak informa iha ne'e. Seidauk. Ita ko'alia, por ezemplu, horibainhira dehan katak 45 milhões, la'ós 45 milhões. É 42 milhões ne'ebé ita konsege rezolve tiha ona. Ita kaer ema, iha hela kadeia. Timor-oan ne'e mak halo aprezentasaun regulár hela ba iha instituisoens tribunál nian ne'ebá. Ne'e iha. Ita deteta hela, buka tuir hela buat sira-ne'e. Kona-ba dehan 11 milhões tama, la'ós 11 milhões tama. 11 milhões ne'e iha maiu 2023 mak deskonfia hela. Mas afinál sasán sira ne'ebé mak lori mai, hodi ba altura ne'ebá komu iha kampaña polítika, hatama sasán sira ne'ebé liuhusi scanner. Hein hela, iha osan iha hela banku, atu haruka fila. Ne'ebé, ne'e hotu hatudu, ita mak tenke fó apresu ba ita-nia ajente sira iha seguransa ne'e, iha intelijénsia ne'e, sira-nia esforsu maka'as. Esforsu. Ne'ebé ha'u em públiku, ha'u fó apresu boot tebes ba sira, ita hotu husu ba sira kontinua nafatin servisu ne'e. Ne'ebé, mak ida-ne'e de'it, señores deputadus sira, ho señora Prezidente do Parlamentu. Tuirmai, señora deputada Lídia Norberta. Obrigada, señora Prezidente. Atu halo komentáriu ba proposta de alterasaun hira ne'ebé mak halo ba Prezidénsia do Conselho de Ministros. Iha proposta de alterasaun lima ne'e, se ita haree, iha proposta alterasaun rua mak foti husi dotasaun todo governu, maibé iha tolu ne'ebé mak ida elimina loos de'it, ne'e mak proposta de alterasaun númeru 68, i rua seluk, proposta de alterasaun 59 ho 61, se ita haree, iha nafatin, la foti osan husi dotasaun todo governu, maibé foti husi Prezidénsia do Conselho de Ministros, maka sai husi programa ida funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál, tau fali ba iha programa ida polítika estratéjika nasionál. Ne'ebé ohin ami rona resposta husi Primeiru-Ministru ne'e, kala ko'alia kona-ba ita dotasaun todo governu, i ami hein hela tolu ne'e, halo nu'usá. Ida retira tiha ona. Sin. Ita-boot lalika temi. Ok. Ne'ebé ida seluk fali polítika estratéjika nasionál ne'e, kona-ba saida hotu ohin lee ne'e, online, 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 online. Ka lae? Oh, ne'ebé. Lae, ha'u-nia tempu, Primeiru-Ministru ko'alia agora ha'u-nia tempu. Oh, deskulpa, konta hela. Deskulpa, agora ha'u problema. Prezidente, aumenta tanba agora Primeiru-Ministru daudaun ha'u-nia tempu, agora atu ko'alia nu'usá. Ita-boot ko'alia ba ha'u, aumenta tan 3 minutos, também não faz mal. Lalika, lalika, 1 minutu. Obrigada. Ne'e kestaun ida. Kestaun ida seluk fali, loos duni, buat ida servisu de intelijénsia ita labele ko'alia iha plenária, ne'e konkorda tebetebes. Maibé konfuzaun ida ne'ebé maka governu ita hotu-hotu tenke esklarese maka ne'e. Relatórius internasionais sira ita dehan dehan la loos. Mas agora ita-nia autoridade sira bá simu rekoñesimentu. Hanesan deputada, ha'u mós konkorda tebetebes katak ita tenke rekoñese duni ita-nia maluk sira ne'ebé servisu de intelijénsia, prova husi sira-nia servisu sira-ne'e maka hetan rekoñesimentu iha Singapura. Maibé, ami-nia sujestaun ba governu mak ne'e, tenke ita sai ho lian ida. Sistema de intelijénsia, buat ne'ebé mak labele ko'alia sai, labele, maibé pozisaun ne'e tenke ko'alia ida loos. Labele hanesan iha fali, kria fali konfuzaun ne'e. Ami, ha'u labele ko'alia sai buat barak, maibé iha buat ne'ebé mak audiénsia, hatete dehan katak parte balu rekoñese katak relatóriu UNODC ne'e loos. Mas depois mai iha plenária tanba polítika, mai ko'alia fali buat seluk ida ne'ebé mak naran sá. Ne'ebé ami-nia sujestaun ne'e mak ne'e, tenke iha de'it. La tama ba parte intelijénsia, maibé tenke iha pozisaun komún ida ne'ebé mak loos. Para hodi nune'e la'o ne'e ita keta halo ita, hanesan iha nivel leten ne'e, ita mak kria konfuzaun, koitadu, ita fó terus fali ba ita-nia maluk sira parte tékniku, liuliu servisu área ida-ne'e okos ne'e. Tanba sira mós esforsu maka'as. Ne'e ami-nia preokupasaun ida ne'ebé mak ami hein katak governu tenke haree, liuliu ba iha polítika estratéjika, rekomenda mós, karik iha baze legál ruma ne'ebé mak presiza hadi'a, tenke hadi'a ba. Tanba ita be, konvensoens internasionais barak ne'ebé mak ita iha parlamentu ida-ne'e Dezde ke señór Primeiru-Ministru nia tempu, nu'udar Prezidente da Repúblika, mai fali to'o prezidente sira seluk, Prezidente Ramos Horta, Prezidente Lú-Olo, Prezidente Taur, to'o ita-boot sira mai fali Primeiru-Ministru mós, ita halo koordenasaun ida entre instituisaun tolu ne'e maka ita ratifika be akordus barak. I ita-nia prezensa ba iha nivel internasionál mós mak ida-ne'e. Ne'ebé ami-nia rekomendasaun mak ida-ne'e de'it. Tenke iha be pozisaun ida ne'ebé mak loos para labele fó fali hanesan be laran-taridu ba ita-nia maluk sira iha parte kraik. Ne'e mak ami-nia komentáriu mak ne'e de'it. Obrigada. Obrigadu ba tempu. Ha'u foti konkluzaun ba proposta ne'e, rua, lima ka haat ne'e, ida tanba gratifikasaun. Segundu, provoka atu hetan faktus, evidénsia ne'ebé akuzasaun falsu sira-ne'e. Tanba ne'e ha'u konsidera katak proposta ne'e hakarak halo provoka para atu hetan verdade ba lia falsu sira ne'ebé iha. Ha'u preokupa tanba osan uitoan de'it ita tau ba ida be polítika estratéjika nasionál. Se ita ko'alia dehan katak halo prevensaun ba transnasionál sira-ne'e, tau osan ne'e tau sala tiha. Estadu ida-ne'e iha nia sistema ke atu halo prevensaun ba sasán sira ne'ebé ita-boot sira preokupa. Karik ita haree dehan ita reforsa iha sistema imigrasaun, ita reforsa iha sistema unidade finanseiru, ita reforsa iha PSIC, ita reforsa iha SNI, ita reforsa iha autoridade aduaneiru. Ida-ne'e mak fó dalan para atu halo prevensaun ba preokupasaun sira-ne'e. I osan sira-ne'e ohin ita-boot sira hasai tau ba buat sira ha'u temi ne'e, instituisaun sira temi ha'u kala simu. Mas hasai fali atu tau fali ba iha Ministériu Prezidensiál Konsellu Ministru, epá, kolega sira, ita lee took orgánika governu ne'e, kompeténsia be ministériu ne'e atu halo saida. Ne'ebé ha'u foti konkluzaun ohin ha'u dehan ne'e, ida proposta ne'e para gratifikasaun, agradesimentu, i segundu provoka para atu bele hetan verdadeiru, atu hetan lia-loos, atu iha kaza mákina ida-ne'e. Mas uluk ha'u dehan tiha ona ha'u hatete iha jeneralidade, prosesu la'o hela, ita lakohi dun malu, oitavu governu maka asina kontratu, tanba iha problema iha Oekusi, governu ida-ne'e foti tiha ona desizaun hapara tiha joga online. Ne'e solusaun ida foti ona. Agora kolega sira dehan preokupa lei. Be, lei artigu 97 Konstituisaun, deputadu sira-nia knaar halo saida. Se ida-ne'e ita hotu-hotu nia preokupasaun, mai ita halo lei ida para atu bele taka tiha sasán sira-ne'e. Agora ita dun todan ba governu, lei artigu 97 Konstituisaun. Ne'ebá hatete saida, os deputados e bancadas parlamentares. Ne'e knaar ida. I artigu 92 fó knaar ba ita lejizladór, deputadu sira-ne'e lejizladór, atu halo lei. Se ita hotu-hotu nia preokupasaun, governu tanba ezekutivu nia implementa programas governu nian, loos ita mak haree, ita diskute, atu haree halo reforma iha ne'ebé. Agora, se ita preokupa dehan sistema ne'e, ita husu ba governu lalais halo reforma justisa ne'e lalais. Ha'u ta'uk, laran-taridu loos labele ko'alia iha ne'e. Ha'u preokupa tanba, às vezes, sasán balu para flagrante delito, depois to'o iha última instánsia, sira halo absolve tiha. Ida-ne'e mak frakeza ba ita. Ida-ne'e mak preokupasaun ita-nian atu tuur atu diskute oinsá atu garante sistema ida-ne'e. Señór. Ita-boot nia tempu hotu ona, kontrola tempu. Aqui. Ha'u husu deskulpa, señór deputadu. Tuirmai, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde no respeita ba ita-boot, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no ba ita hotu, tanba ohin ha'u ko'alia tiha ona, ha'u respeita tiha ona, entaun ha'u lakohi repete tan. Primeiru, ha'u hakarak husu ita atu haree hamutuk orsamentu OJE ne'ebé maka ita koloka ba 2025 no 2026 ba Ministru Prezidénsia do Konsellu Ministru nian. Ita haree em geral, ministériu ida-ne'e ninia osan halo tiha ona redusaun 1%. Ho osan karik 28.377, la boot ida, maibé iha redusaun. Maibé wainhira ha'u haree fali ba kada kategoria, iha saláriu i vensimentu ne'e aumenta 6% iha ne'ebá. Redusaun ida boot ba impaktu ba 1% ne'e mai husi bens de servisu. Entaun, la iha tan razaun ita atu halo redusaun tan ba bens de servisu. Fila fali ba proposta lima ne'ebé mak ohin hatete ona, ita agradese ba proponente proposta númeru 59 tanba retira tiha ona. I ha'u haree katak iha proposta rua mak foti husi fundu kontinjénsia, proposta númeru 60 no mós 62. Ne'e ha'u sekunda 100% ho esplikasaun no resposta de Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, tanba montante ida 45 milhões ne'ebé mak ita tau ba fundu kontinjénsia ne'e, mínimu tiha ona tuir lei 2%, ne'ebé la iha tan razaun. Se ita foti, ita mak hakarak be Prezidente atu veta ou lori ba tribunál karik ne'e deklara inkonstitusionál. Tanba ne'e mak ha'u konkorda tebes ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para ita labele konkorda proposta rua ne'e. Agora, proposta ida 61 ne'e, foti fali husi bens de servisu, tau nafatin iha bens de servisu. Ita hatene katak lei LEO ne'e hatete fó hela dalan para ita bele wainhira orsamentu ne'e aprova, ita bele halo vaartmendek labele aas liu husi 20%. Wainhira ha'u halo kalkulasaun husi 100 mil, wainhira ita kompara ho orsamentu ba bens de servisu 1,8 milhões ne'ebé mak ita tau iha ministériu ida-ne'e, ne'e nia 6% de'it. Signifika katak ita la presiza mai halo iha ne'e mós, wainhira nia implementasaun, se sente difikuldade ruma, ita halo hela de'it vaartmend 20%, la viola lei ida. Ne'ebé la iha mós razaun ida ita atu simu proposta 61 ne'e, tanba razaun ida ha'u hatete. Halo vaartmend karik nia 6% ne'e bele hela. Sá tan iha kategoria ida hanesan husi bens de servisu, nafatin iha bens de servisu, la fó impaktu ba em termos de finansas nian. I ida tan maka ohin ha'u dehan proposta ida 68 ne'e, i 125 mil ne'e, dehan atu hasai loos de'it. Ho razaun ida ne'ebé mak ha'u lee iha proposta 68 ne'e dehan catering, mas ita hotu hatene katak, hanesan ohin ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru dehan ona. Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru ne'e, buat hotu-hotu asuntu Konsellu Ministru nian ne'e, i ministériu ida-ne'e mak haree, agora ita bá hasai tiha 125 mil, ne'ebé mak ohin ha'u hatete katak kompara ho 2025, 2026 ne'e, hatún tiha ona, ne'ebé ha'u-nia tempu mós hotu ona, ne'ebé ha'u hanoin proposta sira-ne'e hotu ha'u la konkorda ida tanba haree husi fin. Francisco da Costa. Sin, deskulpa, tanba tempu ha'u diretamente ona. Ha'u hakarak ko'alia asuntu proposta númeru 62 ne'e. Primeiru hakarak hateten de'it katak proposta ne'e sala kamar karik ita bele dehan. Tanba sá, tuir loloos, atu bele, atu aumenta osan ba servisu asuntu ida-ne'e, merese duni atu koloka ba instituisaun Estadu sira sekreta ne'e. Tanba sira mak hala'o knaar ida-ne'e. Ne'ebé bele detekta ona, liuliu jogu online, detekta ona, ita mós agora rame-rame hakilar. Mas atu ko'alia momoos, tuir informasaun iha públiku, ne'ebé liuhusi média ka televizaun katak jogu online ne'e hahú husi oitavu governu. Lisensa ne'e iha rua. Lisensa ida ne'ebé ho 10 anos, ne'e asina husi señór Azil Pereira, no ida fali ho 2 anos, ne'e asina husi señór ex-ministru José Lucas do Carmo iha tempu oitavu governu. Ha'u hanoin tanba servisu sekreta polísia PNTL Timor-Leste nian, tuir loloos timoroan sira, liuliu deputadu sira, agradese, obrigadu ba servisu instituisaun Estadu sekreta sira-ne'e. Tanba sira-nia servisu, komu detekta ona, ita mós turut hakilar. Kuandu sira detekta servisu, entaun ita nonook. Mas tuir loloos lójika nu'udar timoroan, ita agradese ba ita-nia instituisaun Estadu, hanesan PCIC, CNE sira-ne'e. Tanba ne'e ita tenke agradese no obrigadu ba instituisaun Estadu, liuliu instituisaun sekreta sira-ne'e. Agora, ita lakohi agradese no obrigadu, mas ita mai aumenta polémika tan, i julga naran arbiru de'it. Sein evidénsia, sein faktus. Ita labele julga malu iha perante iha públiku ida hanesan ne'e. Ita hotu iha família, ita hotu iha família, ita hotu mak responsabilidade ba rai ida-ne'e. Ha'u hanoin kontribuisaun uitoan ida-ne'e mak hakarak hato'o. Obrigadu, Señór Prezidente Parlamentu Nasionál. Tuirmai, señór deputadu Aniceto Guterres. Obrigadu, boa tarde ba ita hotu, Señora Prezidente, Señór Primeiru-Ministru. Ha'u la ko'alia kona-ba proposta sira ne'ebé ohin iha diskusaun hela iha sesaun ida-ne'e. Mas atu komenta de'it informasoens ka esplikasaun husi Señór Ministru Interiór nian. Kona-ba kazus lavajen de diñeiru ne'ebé ita konsege kapta, ka konsege kaer ema sira-ne'e. Maibé ha'u iha kona-ba 45 milhões, 45 ou 42, qualquer coisa. Mas husi montante ida-ne'e, informasoens konkretas ke ha'u hatene, osan 3 milhões ne'e seidauk fó fila ba ema na'in ida. 3 milhões ne'e seidauk hatene be nia paradeiru iha ne'ebé to'o agora. Mas kuandu buka tuir ne'e, osan ne'e, 3 milhões ne'e foti uluk tiha antes de autoridade sira ba atua. I ba foti ne'e, ne'e ema Timor, ema koñese, mas akompañadu ho membru polísia. Ha'u lakohi akuza ema ruma iha ne'e, mas informasoens ida-ne'e. Só ke ha'u atu dehan, parese ita tenke alerta, ke tenke hatene katak, se ida hanesan ne'e ne'e, entidades ka instituisoens Estadu mós, máfia ka rede krime organizadu ne'e, be tama hotu tiha ona. Ida-ne'e mós ita tenke kuidadu. Mós, i liuliu husi parte governu, ha'u hanoin tenke alerta i halo nafatin esforsu para, se ita hakarak hamoos máfia ne'e, tenke hamoos hahú husi ita rasik. Tanba hanesan iha Oekusi, prezidente autoridade RAEOA, primeiru-ministru hola kedas medidas. Hola kedas medidas, espulsu. Mas será prezidente autoridade RAEOA de'it ka ou hanesan ikan karik ita boot liu ida-ne'e ka? Ou ikan seluk-seluk sei iha instituisoens Estadu sira-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ha'u-nia komentáriu i ao mesmo tempo hanesan sujestaun mós para ita bele tenke atentu. I tenke iha atensaun maka'as ba, liuliu ba instituisoens Estadu. Obrigadu, Señora Prezidente. Tuirmai, señór deputadu Domingos Augusto Decker. Obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba ita, respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise, distintus deputadu sira, membrus governu tomak mak ha'u respeitu mós. Ha'u husu mós informasaun liga ba jogu online ida ne'ebé maka kuaze ke loron-loron nunka sai husi ita-nia kakutak. Ha'u la hatene serteza se parte ida ne'ebé mak loos no parte ida ne'ebé mak sala. I ha'u fiar katak iha instituisaun ne'ebé maka iha kompeténsia atu buka justisa. Agora, atu informa iha plenária katak kona-ba jogu online, informasaun la barak liu. Maibé distintus deputadus ou distinta deputada sira Komisaun B nian, iha semana kotuk ami-nia audiénsia públika ho entidade relevantes balun, fó ona informasaun balun mai ami, liuhusi ami-nia pergunta sira, liuhusi ami-nia preokupasaun sira. Inklui distintu deputadu sira-nia mós marka prezensa iha loron ne'e. Tanba ne'e mak ita hanesan reprezentante povu, lalika aproveita de'it ida-ne'e para depois ita tenta atu baralla prosesu. Se ita hotu hetan ona informasaun balun, hanesan ohin esplikasaun ne'ebé mak hato'o husi Exelénsia Ministru Interiór, ne'ebé separasaun de poderes. Ita entrega ba parte kompetente atu buka hatene loloos katak sala ne'e nia hun ne'e husi ne'ebé. Se lae loroloron, hanesan daudaun agora ita iha ámbitu tempu ba diskusaun no aprovasaun Orsamentu Jerál do Estadu, em vez de ita fokus ba orsamentu, ita aproveita fali mak jogu online ne'e, hanesan ita mak juís. Bele karik favór boot ida, entrega ba parte kompetente atu halo prosesu buka identifika. Sé mak loos, António mak sala ka José mak sala, lori nia ba prosesu tribunál. Ne'e kompete ba justisa. Ne'ebé atu klarifika de'it, keta halo ita hanesan reprezentante povu, ita hatene hela buat ruma, mas ita finje hanesan la hatene. Ida-ne'e mak ha'u lamentavel. Obrigadu. Senhores deputados, rejistu ha'u taka ona, se lae ita la sai husi ne'e. Ne'ebé, tuirmai, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba ita hotu-hotu. Agradese ba esplikasaun husi Exelénsia Primeiru-Ministru i Ministru Interiór, ne'ebé klaru tebetebes. Ne'ebé hanesan reprezentante povu, ha'u husu proponente sira di'ak liu, proposta 60, 61, 62 retira. Tanba ha'u haree proposta sira-ne'e, em princípio, númeru 1 ne'e, nia proponente hanesan de'it, i justifikasaun fahe ba malu, maibé nia intensaun ne'e ida de'it. Maka halo lei, halo lei ba krime, halo lei ba jogus online, hanesan de'it. Proposta tolu ne'e, ha'u haree katak nusá mak la halo sai proposta ida de'it. Ne'e ha'u haree didi'ak. Segundu, husi proposta tolu ne'e, hanesan atu fó prémiu ida ba iha señór Ministru Prezidénsia Konsellu do Ministru. Prémiu ba Natál ninian. Tanba konsege fó ona informasaun falsu ida-ne'e ba iha opozisaun sira. I to'o ohin, ko'alia to'o ohin. Ne'e hanesan prémiu ida. Prémiu ida tanba ami haree, ami nota katak hanesan iha governu dasia ne'e, só prezidente, ministru, Prezidénsia Konsellu Ministru de'it mak bele halo buat hotu-hotu. Nia bele halo milagre hotu-hotu ba iha governasaun ida-ne'e. Maibé ha'u atu bele hatete katak ha'u mós bele konsidera hanesan anju metan, anju falsu, ne'ebé maka karik hela ular ba iha ami, ami ida-idak koi ami-nia isin-lolon. Maibé informasaun loloos mak ohin Exelénsia Primeiru-Ministru fó tiha ona ne'e. Ne'ebé tuir fali ha'u hakarak hatete, Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u admira kuandu prosesu sira-ne'e la'o hela investigasaun, ami deputadu sira hatene tiha ona ne'e. Hanesan daudaun foin daudaun fó hatene dehan 40 hira milhões mak ne'e ka. Buat ne'e iha hela prosesu investigasaun, iha segredu justisa. Mas ami deputadu hatene tiha ona ne'e. Haree didi'ak buat ne'e, keta halo iha buat ruma la loos fali iha investigasaun ne'e nia laran. Hanesan timoroan ha'u preokupa. Investigasaun la'o hela, mas ohin nian ne'e ami deputadu sira fó hasai tiha ona rezultadu investigasaun ne'e. Iha segredu justisa ne'e ita bá tau loos iha ne'ebé. Ida-ne'e problema ba ha'u atan nia an. I karik mós problema, bele problema ba nasaun. Obrigadu. Sim, senhor Primeiro-Ministro, por favor. Obrigadu, señór Prezidente. Ha'u atu esplika lalais de'it kona-ba preokupasaun distintu deputadu Aniceto ninian, kona-ba 42 milhões. Sin, 3 milhões foti tiha ona, hanesan ha'u esplika iha plenária, ha'u esplika tiha ona, mas ha'u koko esplika fila fali de'it. Katak 3 milhões foti, depois maka ita-nia ekipa forsa-tarefa buka tuir bá foti, foti hotu tiha ona. Agora osan sira-ne'e iha hela iha Ministériu Públiku rai hela hodi sai evidénsia ba iha tribunál. Ne'e mak ita seidauk dehan katak osan lakon la lakon. Tanba Ministériu Públiku iha ne'ebá rai hela ne'ebá hamutuk ho PCIC. Atu bá foti iha PCIC, ne'ebé sira rai hamutuk ho Ministériu Públiku, tau hela, kativa hela osan ida-ne'e para hodi uza sai hanesan evidénsia. Depois ita hein desizaun tribunál mai maka ita bele bele halo arranju oinsá atu bele haruka fila, mas osan ida seluk 39 milhões ne'ebé maka iha banku ne'e, ita kativa tiha, ita konjela tiha ona, hein mak nia prosesu para depois haruka fila, kuandu prosesu sira-ne'e hotu ona, bele haruka fila fali ba iha Singapura. Ida-ne'e maka ha'u hakarak informa ba señór deputadu. I kona-ba osan ida ne'ebé sira foti tiha lori ne'e, ita bá foti ne'e, ita la'ós hola iha fatin ida de'it. Balu subar iha rai-laran, balu bá foti iha Maliana, balu bá foti iha fatin seluk-seluk. Tanba osan ne'e fahe tiha, separadu tiha, ita bá buka tiha bá foti ida-ida. Fila fali ba hodi tau hamutuk, hodi ita uza sai hanesan evidénsia ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, hanesan informasaun de'it, ha'u lakohi adianta barak liu ba ida-ne'e de'it. Obrigadu. Halo favór, señór. Obrigadu, señora Prezidente. Atu hahú, ha'u hakarak de'it esklarese ba distintu deputadu Francisco katak ha'u nunka asina na'in lisensa ida. Agora, hanesan maun boot PM ohin dehan para esklarese kona-ba catering ne'e, proposta 51, 61, 68. Catering ne'e, Konsellu Ministrus presiza duni, distintus deputadu sira. Ami agradese ita-boot sira-nia preokupasaun ho poupansas, et cetera. Ne'e ita hotu nia preokupasaun. Mas Konsellu Ministrus jere catering ne'e ba hotu reuniões de Konsellu Ministrus, reuniões extraordinárias, ordinárias, i debates iha Parlamentu agora daudaun ne'e. Loron 10 tan, jenerál dada loron tolu. I kuandu komisões bolu membrus do governu para iha audiénsias, Konsellu Ministrus mós providensia servisus catering para tulun servisu ida-ne'e. Tanba ne'e mak se, señór distintus deputadu sira mak iha podér de votu, mas ami husu para lalika altera. Para se altera ne'e difikulta fali jestaun servisu Konsellu Ministrus nian i área de apoio a todos os membros do governo em sessões de plenária, sessões parlamentares, sessões de comissões permanentes. Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu. Ha'u hanoin, atu aumenta uitoan de'it. Timor-Leste bele hili, tanba ohin nia perguntas balu ne'ebé maka ita dehan tama ASEAN. Ita bele dehan katak iha Kamboja, iha Singapura, iha Malázia, iha kasinu, iha joga online. Buat ida ne'ebé mak ita preokupa mak scam. Scam ne'e mak bosok-teen. Lohi ema sira ne'ebé maka iha osan, mai sira bá bosok tun sa'e, i depois foti ema nia rekening, i foti osan ne'e sai. Timor-Leste tenke foti opsi ida, opsaun ida. Ita hakarak livre jogu, jogu online ho jogu non online. Jogu non online mak hanesan kasinu, hanesan joga karta, hanesan futu manu, hanesan kuru-kuru, hanesan non online ne'e barak. Ita kuandu hakarak dehan livre husi jogu hotu-hotu para ema hotu-hotu bá servisu de'it, entaun ita tenke foti opsaun ne'e ba Estadu. Porque ita ko'alia di'ak hela, maibé servisu balu fó servisu ba ema iha kraik. I ema lakon servisu. Entaun, ita tenke fó opsaun ne'e, la'ós dehan sé mak fó lisensa ne'e. La problema ida. Porque jogu online, ne'e jogu online, ne'e hanesan mós la online, online ne'e tanba liuhusi internet, ida fali la online ne'e direta fíziku. Ita tenke foti opsaun. Agora, segundu, ha'u hanoin ema haruka osan mai. Ema haruka osan mai, ita-nia banku, Banku Sentrál ne'e harii husi kedan embriaun ne'e husi Banku Mundiál. I mai Banku Sentrál. Ita tama ba lei lubuk ida, kompromisu lubuk ida, kona-ba brankeamentu kapitál, ita kona-ba money laundry, ita tama hotu ida-ne'e. I Banku Sentrál ninia funsaun atu kontrola banku sira-ne'e. Ita-nia rai sai hanesan ta'uk. Ema haruka osan mai mós ema ta'uk. Maske ninia osan. Ne'e mak ita hakarak. Ita tenke foti opsi. La'ós ita hatudu ita dehan ita-nia moos hotu, ita-nia transparénsia, ita-nia internasionál hotu, mas ita bá haree ita-nia povu nia uma aat, ita-nia povu nia han susar. Ne'e maka ita líder sira hakarak hili. Ne'ebé dala ruma mós ita sai pion ba nasaun balu ninia interese. I ita mak hala'o fali sira-nia interese. Nu'udar líder ba nasaun rai ida-ne'e ita tenke foti opsaun saida mak di'ak liu ba Timor-Leste. Tanba ne'e la'ós na'ok-teen. Jogu online ne'e iha Singapura, iha Indonézia mak la iha. Tailándia mak foin daudauk iha problema ne'e. Se Timor opta dehan la iha, ha'u tau dehan la iha, ita taka, halo lei. Investimentu ne'ebé ke labele mai. Ita dehan ida-ne'e labele, ida-ne'e labele, ida-ne'e labele. Ida ne'ebé ke bele, ita dehan bele. Lae, ita-nia rai sai hanesan fali piaun ba nasaun seluk halimar, i ita mak hanesan pelaku fali iha ne'e. Ita iha lei, ita iha instituisaun, ita dehan máfia. Máfia mai husi ne'ebé? Nia tama husi odamatan ida Singapura, odamatan seluk ida maka Indonézia, odamatan seluk ida maka Austrália. Se rai sira-ne'e anti máfia, halo nusá mak máfia ne'e tama tiha fali iha ita-nia rai? Ne'ebé, ita dala ruma ne'e, ita hanoin ita hanesan nasaun boot ida hanesan Xina ka, nasaun boot ida hanesan Amérika ka, ne'ebé iha autoridade para ita bele manda. Ita la iha odamatan sira ne'ebé ke atu tama Timor ne'e, iha ona ema seluk ne'ebé ke kontrola ne'ebá. Ne'ebé ha'u husu hanesan ba deputadu sira, nu'udar mós hanesan, ha'u mós hanesan líder partidu ida. Atu dehan ba ita katak, ita tenke iha konsensu ba modelu ne'ebé mak ita atu opta para klareza ba ema seluk. Lae, ema mai halo, ita halo fó tiha lisensa, ema la'o tiha, i depois ita dehan lae, taka. Ema halo tiha buat ruma, i depois dehan ita taka. Ita uza podér la'ós lei. Ema ruma mai dehan, oh, ida-ne'e imi tenke halo ba, halo tuir ida-ne'e, maske ninia lei iha ona, mas prontu, ita sobu fali lei ne'e. Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e ita bele sobu, tanba de'it be ameasa ka, ou tanba de'it be podér ida ka, ou tanba de'it be people power ida, mai bele sobu ita-nia sistema ne'ebé maka ita monta ho difisil iha prosesu konstituisaun Estadu. Tanba ne'e, ida-ne'e ha'u-nia intervensaun de'it para ita hotu hamutuk para ita haree, ne'e ita-nia rai. Ita fakar an mak ita hetan, ita luta mak ita hetan. Di'ak liu ba ita, ita tenke halo ba ida-ne'e, ba di'ak liu. Hotu-hotu ita hamutuk para ba di'ak liu. La iha ema ida ke hanoin aat ba ita-nia rai. Mas ita tenke halo buat ne'ebé ke di'ak liu, porke lae, ema investimentu ida atu haruka nia osan mós nia ta'uk hotu. Ida-ne'e atu haruka osan mós nia bele ta'uk hotu. Agora sistema Banku Sentrál ne'e mak kontrola banku para klarifika osan ki'ik ka boot tama ne'e, klarifikasaun iha ne'ebá. Agora, liuhusi aviaun sira-ne'e, ne'e iha ona sistema ne'ebé kontrola aviaun sira ne'ebé mak hodi sasán ne'e, ne'e kontrola aeroportu sira ne'ebé ke mai ne'e, aeroportu ne'ebé ke estéril ba ida-ne'e, ne'ebé ha'u hanoin katak ida-ne'e hanesan saida de'it para depois ita hotu bele halo diskusaun sira ne'ebé ke produtivu ba povu, di'ak mós ba ita-nia rai, fatin ba investimentu ba ema rai seluk ne'ebé ke mai iha ne'e, lae ema hanesan ba Timor-Leste hanesan ta'uk fali ita-nia rai ne'e. Obrigadu. Distintus deputadus, se iha deputadu na'in-rua maka intervein, já está aqui na lista, ha'u konfirma. Tanba ohin hetan fó simultáneu ba governu para ha'u fó tan ba deputadu na'in-rua ne'e se retira ou hakarak mantein. Señór deputadu Romeu Moisés. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Atu hato'o de'it ba iha uma fukun Parlamentu ida-ne'e. Iha ASEAN i Timor-Leste. Timor iha tradisaun. Se timoroan na'in hira, 65 mak iha uma fukun Parlamentu ne'e la koñese tradisaun, ita-boot sira la'ós timoroan. Oinsá ita ko'alia, tenke ser iha maturidade, tenke ser iha étika polítika. La'ós tanba demokrasia ita ko'alia fahi tan toos. Ne'e atu fó hanoin ba deputadu 65. Ha'u apresia ba Señór Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru. Ha'u apresia ba ita-boot, ita-boot servisu di'ak tebes. Servisu, prestasaun servisu di'ak tebes iha nonu governu konstitusionál. Tanba ne'e mak hetan apresiasaun mai husi deputadu bankada opozisaun sira halo proposta lima, ida retira, hela haat. Maibé agradese, tanba de'it sira-nia hanoin ne'ebé maka ki'ik demais. Ita-boot termina proposta sira-ne'e la simu. Agradese ba ita-boot. Ne'ebé liafuan badak mak ida-ne'e, ha'u sei la ko'alia naruk. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Ha'u ohin rona tiha esklaresimentu barak, i ha'u kontente tebes. Ita ne'e la'ós atu akuza malu, mas ita atu defende lia-loos ida. La iha fumu se la iha ahi. Ami iha Komisaun B, ami akompaña situasaun ida-ne'e. Maibé, como sendo ainda na investigasaun, ami lakohi halo buat ne'e. Maibé buat ne'e mós la'ós dehan katak buat subar ida. Ohin ita temi ema balu nia naran, ida-ne'e asina, ida-ne'e bá asina. Asinatura ne'e kuandu tama mai, mai ho kritérius. Kritérius mak ida-ne'e, ita-boot bele tama mai, mas kritérius mak ida-ne'e. Na evolusaun da situasaun mak bele krime iha aproveitamentu. O homem é dotado de inteligência e vontade, poder criador e transformador. Buat sira-ne'e, aproveitamentu iha. Maibé ida-ne'e la'ós ita atu akuza malu. Vamos ver até onde que isto vai ter. Ne'e mak ita lalika ita ne'e dudu malu, tun sa'e, parabéns ba malu, ida-ne'ebá dehan fali, ida-ne'ebá halo aproveitamentu ba ida-ne'ebá, lae, lae, lae. Ita ne'e, ita iha uma fukun ida-ne'e, ita atu ko'alia kona-ba as veracidades de uma circunstância. Entendidos ou não? Muito obrigado. Distintus deputadus, ha'u hanoin governu ohin hatán ona. Ne'ebé komentárius ha'u bele konsidera, maibé ha'u husu fila hikas ba proponente sira retira ou mantein proposta, tanba iha ke governu la aseita. Ne'ebé halo favór ita-boot sira pronunsia. Obrigadu, Prezidente. Dala ida tan, boa tarde ba ita-boot. Ho respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membru governu sira hotu, deputadu, deputada sira hotu. Ha'u hakarak dehan de'it hanesan ne'e. Ami la koloka sasán fora de cobertura. Ita-boot lalika esplika, retira ou mantein? Ha'u fundamenta lai, Prezidente. Ida-ne'e mós labele hotu ka? Tempu ne'ebá mai ha'u, Prezidente. Só iha Ministru Prezidente Konsellu Ministru nia fatin mak iha programa ida naran estratéjia, polítika estratéjia nasionál. Só iha ne'e de'it. Tanba ida-ne'e mak ami halo proposta. Tanba polítika estratéjia nasionál ne'e mak hodi haree problema instabilidade sira iha rai-laran. Ida-ne'e de'it. Maibé ami mós konsidera, se ami iha lapsu ruma, ami rekoñese. Ne'e ami rekoñese. Maibé, husi proposta 60 to'o 62 ne'e, se governu la admite, la problema, ami bele retira. Maibé, tenke fó esperansa ba povu i públiku katak krime organizasaun transnasionál no infiltrasaun jogu online sira seluk tenke para iha rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami hakarak. Ha'u hanoin ba ami atu retira ne'e, ami prontu atu retira. I Prezidente, ha'u deklara ami retira proposta 60 to'o 62. Pois, ha'u mak dirije meza, señora deputada, pode ser? Ha'u respeita mak fó ita-boot ko'alia. Shut up, ita-boot nonook ona. 60 to'o 62 retira, ha'u fó oportunidade ba 68. Ha'u la retira. Tanba sá, tanba justifikasaun mai afinál atu hodi han. Plenária ida-ne'e la han. Governu mós tenke labele han. Tanba ita poupansa osan, Parlamentu órgaun soberanu, plenária komisaun la han. Tanba ne'e mak ha'u la retira, ne'e ba votasaun. Lae, buat ida. Bainhira governu fó han ba ita bá han hotu ne'ebá. Distintus deputadus, prepara ba votasaun númeru 68. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Ita iha eskola de infánsia. Ne'ebé. Shut up. Resultado da votação ba proposta número 68, a favor 25, contra 37, abstenção 2, ne'ebé proposta la pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu da Prezidénsia do Conselho dos Ministros, la iha alterasaun. Ne'ebé prepara ba vota, distintus deputadus, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Kuandu tuur iha plenária, tuir rejimentu tenke vota. La vota, ha'u tau abstain. Kaer kartaun sala normál. Ne'ebé rezultadu da votasaun ba orsamentu da Prezidénsia dos Conselhos dos Ministros, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa. Distintus deputadus. Distintus deputadus, ha'u hanoin ida-ne'e mak remata ho Prezidénsia do Conselho dos Ministros nia orsamentu, ita fila hikas tuku 3. Muito obrigado e bom almoço.